Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Pertama sekali, sama-sama kita persembahkan puja dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan kudrah dan iradah Allah, geutanyoe bandum malam nyoe ka meusapat bak lapangan nyoe dalam rangka sama-sama mengikuti dakwah untuk memeriahkan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan acara geutanyoe malam nyoe mendapat rahmat, ridha dan pahala daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam salam untuk Nabi Allah, pangulée alam geunaséh Allah, Nabi yang terakhir, penutup segala anbiya, yang sengaja neupeulahé oleh Allah lam dunia sebagai rahmat bagi semesta alam. Rahmat dan sejahtera mudah-mudahan selalu Allah tambahkan kepada keluarga Nabi dan para sahabat, alim ulama yang telah mendahului geutanyoe, alim ulama yang mantong udeb. Doa kita yang bersama, semoga saja mereka selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ulôn tuan muliakan, para alim ulama, para pimpinan dayah yang na di seluruh Kecamatan Simpang Tiga. Yang kami hormati Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, beserta seluruh unsur Muspika Kecamatan Simpang Tiga. Yang mulia Imam Besar Masjid, Imam Mukim, para geuchik, kemudian yang ulôn tuan banggakan, aneuk-aneuk tanyoe, adik-adik tanyoe, para santri yang bergabung dalam wadah ISDA Aceh Besar. Mudah-mudahan mereka nanti menjadi penerus daripada gurée-gurée geutanyoe masa jinoe. Semoga saja mereka nanti akan menjadi orang-orang yang menjadi panutan di dalam masyarakat. Kemudian, panitia pelaksana dakwah, Bapak Ibu sekalian, para pengunjung dakwah se-Kecamatan Simpang Lhèe yang ulôn tuan muliakan, terima kasih banyak kepada panitia pelaksana yang ka lheueh undang ulôn tuan untuk menjadi pembicara malam nyoe siat di sinoe. Mudah-mudahan droeneuh mi merasa nyaman, tentram, sehingga 'oh neuwoe teuk na faedah nyang tapuwoe. Mari tanyoe ciptakan suasana benar-benar bisa kita ikuti acara ini dengan baik. Jadi, 'oh ka tamulai pidato, Ka mulai dakwah, ini diharapkan acara-acara yang lain itu sudah tidak ada lagi. Neupeuaman aneuk-aneuk miet, beuteunang ibu, meskipun tapeugah haba sijeuem, tapi maunya ada faedahnya. Lôn tuan hana lôn jamin bisa leubeh daripada sijeuem karena kondisi kurang sehat. Tapi meunyoe geubri sehat lé Allah, ya, tanyoe tamah deuk nyang meunan. Yang penting pertemuan singkat tapi ada faedahnya. Bapak dan Ibu yang berbahagia, nyoe ka Jumadil Akhir mi menjelang habéh buleuen Maulud dalam thon nyoe. Barangkali di Aceh Besar mungkin malam nyoe terakhir, tapi lôn tuan mantong terus sampai 29 Jumadil Akhir untuk baru tôb dakwah dalam rangka Maulid Nabi yang mulia. Betapa besar cinta umat Islam, terutama yang na di Aceh, kepada Rasulullah. Mulai dari menyambut Maulid, artinya kon bak 12 bukan acara di Aceh. Na nyang bak 6 uroe buleuen ka tapidato dalam rangka Maulid Nabi. Kemudian watée ka terakhir, belum berakhir juga, ada istilahnya penutupan Maulid luar biasa. Mudah-mudahan nanti di akhirat dipastikan geutanyoe-geutanyoe nyoe mandum beurôh ureuëng-ureuëng nyang geuhôi lé Rasulullah di akhirat untuk menerima syafaat beliau. Nyoe meunan ibu yang berbahagia. Sabab di akhirat cuma nyan nyang taharapkan, laén hana ibu. Maunya kita berakhir di akhirat itu dengan baik. Sebab dua boh tempat di akhirat itu mesti ada penghuninya. Neraka beuna asoe, syurga beuna asoe. Man soe asoe bék na. Mudah-mudahan tanyoe bék na inan lah, bék na lam neraka maksud lôn. Ya, mudah-mudahan bék na. Tapi neraka itu minta penghuninya. Watée ka geutamong, ka lheueh that geutamong lam neraka lé Allah, neraka mantong ikheun, "Ya Allah, nyoe mantong lôt, ya Allah, neuba lom keunoe, ilakée lom." Ya, ini mudah-mudahan yang hadir semua di sini malam ini, ini semuanya merupakan calon-calon surga ini. Yang ka jelas calon manyét ya. Ini pasti ya. Yang ka jelas calon manyét, betul? Betul, Bu? Ha, ni jauh-jauh, fikir maté kan. Ha, mubaligh dan pendengar dakwah malam ini calon-calon manyét mandum. Calon-calon manyét yang dirahmati Allah. Kan memang nyoe lagée nyan kan? Siat sapeue udeb ibu lam donya, ya? Nyoe kon udeb nyang meunurot agama, hidup di dunia ini bukan hidup. Tapi kehidupan yang benar adalah di akhirat. Sehingga watée tabuka dalam Al-Quran dan hadis, kitab-kitab yang lain juga, tidak ada satu pun ayat atau hadis, bahkan keterangan ulama yang menyatakan bahwa lebih utama dunia dibanding akhirat. Nyan hana. Tapi nyang na ayat yang menyatakan keutamaan akhirat dibanding dunia, bahwa akhirat itu lebih baik. Nyang meunan ibu, makanya bak teumpat nyang gét nyan tapersiapkan bahan luar biasa banyak. Ya, dalam ayat Quran Allah katakan, "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Di ayat yang lain Allah juga katakan, "Wal akhiratu khairun wa abqa." Akhirat itu lebih utama, akhirat itu lebih baik dan kekal adanya. Meunyoe meunan donya nyoe pasti takeubah. Maunya ada kesan-kesan yang positif yang tanyoe keubah lam donya. Dalam rumah tangga, setiap pemimpin rumah tangga, watée ka geuwoe bak Allah, maunya ada pesan-pesan positif atau kesan yang ditinggalkan sehingga anak mengenang bahwa ayahnya itu baik. Watée ayah ka meuninggai, bak saboh uroe ikheun lé aneuk, "Mak, peue na aneuk, hana paih lé lam rumoh tanyoe." Pakon meunan aneuk? Ayah hana lé. Merasa hana mangat lé lam rumoh tangga bila ayah sudah tidak ada. Karena kesannya positif. Ayah geuakai, ayah peunanggung jawab, ayah pemimpin, ayah pembina, ayah pengayom. Ayah punya akhlak yang baik, bisa dicontohi oleh keluarganya, sehingga kesannya positif. Bék sampai keu lé aneuk, ban ka lheueh meuninggai keu lé aneuk, nyoe barô paih lam rumoh mak na lé yah. Mangkong ramah di jeuet keu yah. Maka jeuet beurangkaho jeuet keu yah. Tamat-tamat SMP ka meuheuet keu yah. Aneuk inong nan cit. Tamat SMP han lé jak sikula, dak ada masalah, jak u dayah lé. Meutujoh thon. Bah tamat kitab-kitab Jawoe meutujoh boh, manjeuet tapeutimang rumoh tangga. Jangan nikah dulu. Ya, bèk tamat SMP pih ka jeuet keu ma ureueng. Enteuk lahé aneuk miet singoh, ban hana dong timang, teuki aneuk mama nyang tiga uki. Ban jara dong timang aneuk miet, ya. Jadi penting that ilmu pengetahuan. Bapak dan Ibu yang berbahagia, geutanyoe manusia di antara sekian banyak makhluk yang pernah Allah ciptakan lam dunia nyoe, baik penduduk langit, bumi dan sebagainya, manusialah yang sempurna. Geutanyoe cut bang nyang gèt. Nyan pengakuan Allah, kon dia peugah-peugah keudroe. Memang manusia itu yang baik. Allah yang peugah dalam Al-Quran, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Manusia yang sempurna. Pakon sempurna? Bapak dan Ibu yang berbahagia, malaikat geupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala na akai hana nafsu. Beutôi, Bu? Beutôi? Jaweueblah, bèk bangai gob. Malaikat na akai hana nafsu. Binatang na nafsu hana akai. Manusia na akai na nafsu. Nah, ini lengkap bak manusia. Makanya Allah memerintahkan kita mengambil contoh pada manusia. Manusia itu yang bernama Muhammad, yang setiap tahun diperingati kelahirannya. Pakon bak manusia? Karena manusia itu baik, karena manusia itu lengkap, karena manusia itu sempurna. Nyan alasan. Maka geujok contoh teladan bak manusia. Coba bayangkan, andai kata tanyoe na perintah dari Allah mengambil contoh pada malaikat, nyoe hana payah daulée juang. Pakon? Malaikat hana meukawen. Ada nai dia ubah lah. Meunyoe cok contoh malaikat, nyoe hana wéh nyoe. Ramah aju. Nyan ilée peugah. Dulu mana peugah rumah, hana awai inong, hana apa. Beukumpul péng nama awai inong kita. Hana nafsu, tidak ada keinginan membeli ini, beli itu dan sebagainya. Maka hana soe jak u blang, hana soe jak u glé, hana soe jak u lampôh, hana soe jak u laôt, hana soe jak u neun. Enggak ada kepentingan. Karena malaikat nyan imaterial. Hana peureulée keu materi geuh. Ndak perlu, ndak butuh pada benda dan sebagainya. Hana peureulée kepada harta benda malaikat. Makanya hana geujok contoh oleh Allah kepada malaikat. Kepada binatang, yang lebih tidak baik lagi lah. Nyang geujok contoh bak binatang, tayong udép ka keubai bajôh-bajôh naleueng di uroe. Naleueng bajôh siduek. Ôn pineung tuha. Ya. Tu, babah jalan ke? Nyang kana hana akai. Meugaji, meuseu na leumo, kaméng, iték, manok dan sebagainya tu, babah jalan. Nyan bèk aneh, bèk beungèh droeneuh. Umpamanya, droeneuh ka lheueh pula padé atau tanaman ka gèt, tuwon pageue, lewat leumo jak pajoh. Bèk beungèh, bèk cok barang nyang ata. Meunyoe neutak leumo, nyan ikheun lé leumo, leubeh leumo ureueng tak daripada leumo keuneuk tak. Meuho bah. Leubeh leumo lom ureueng tak daripada leumo nyang keuneuk tak. Pakon? Karena bèk jak meusabe-sabe pangkat tanyoe ngon leumo, awaknyan hana jak sikula. Hana dong beda jih, nyoe jagong Pak Geuchik, hana turi. Nyoe campli Teungku Imum, hana turi jih. Nyoe padé Teungku Yusri, ata teunek Teungku Yusri, nyan pajoh saja. Kita jangan marah. Hana aneh nyan, memang biasa bagi binatang demikian. Itu bak jalan ya biasalah. Yang aneh pun cit, meunyoe sempat leumo ya tu, bak WC umum nyan baru. Sejak kapan dia punya akal sehat? Makanya ibu yang berbahagia, kepada manusialah disuruh ambil contoh. Kebetulan manusia itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita yang dulu, bukankah Muhammad itu manusia biasa? Biasa, hana biasa lé geutanyoe, Teungku. Lôn tuan keuneuk peugah nyan. Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah manusia. Basyarun la kal basyar. Manusia yang tidak seperti manusia biasa yang lain. Nabi Muhammad hana sa ngon tanyoe lah, terima bahagia. Meskipun beliau manusia, punya makan, minum, na rumoh tangga, rumoh tangga, na harkat, istirahat, dan sebagainya. Iya, tapi hana saban. Bunoe bak mukadimah ka lôn baca ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Perutusan Muhammad Nabi dalam dunia sebagai rahmat bagi semesta alam. Dalam saboh hadis qudsi, geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, nyan meurumpok lam kitab Jawoe, mé kitab nyang tapeurunoe-peurunoe majlis taklim ibu-ibu. Meunyo hana salah ulôn tuan, meurumpok haba nyan, ceurita nyan dalam kitab Aqidatun Najin. Peue teuma geukheun lé Allah, "Hai Muhammad, Lôn peujeuet alam nyoe kareuna gata. Lôn peujeuet gata, Muhammad, kareuna Lôn. Lôn peujeuet manusia-manusia nyoe mandum makhluk nyoe supaya mereka tahu bahwa saya itu ada. Mangat jiteupeue lé awaknyoe Lôn na." Geupeumaklum lé Allah, Allah nyan na, mi ayah berbahagia. Meunyoe tatilik dari hadis nyan, bahwa peunteng that-that Nabi Muhammad beulahé dalam alam nyoe. Bahkan, meuhan-han geupeujeuet donya nyoe. Kareuna geupeugah Allah, "Lôn peujeuet awak nyoe kareuna gata, Muhammad." Dan meukan na reuncana keuneuk lahé Nabi Muhammad, han geutem peujeuet. Ya, han geutem peujeuet. Peunteng that Nabi Muhammad beulahé dalam donya, sehingga Allah mau ciptakan alam ini. Wajar sekali lah tapeugah buleuen Maulud. Tapeugah khauri Maulud keu pangulée, wajar that. Lôn tanyong bak ibu-ibu lôn. Mudah-mudahan lôn singoh beujeuet keu ureuëng nyang geucintai lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na seunang keu buleuen Maulid, Ibu? Sayang kepada Nabi? Pastilah, ya. Neujaweueb lom, soe sayang keu Nabi ngon keuluwarga droeneuh? Ya, kan, hal itu. Nyoe jeumayang-mayang, ini perkara iman. Bahwa cinta kepada suami itu harus kalah dibanding cinta kepada Nabi Muhammad. Mencintai orang tua mestinya kalah juga dibanding cinta kepada Rasulullah. Mencintai istri, anak, harta benda, siapa pun yang ada di dalam dunia ini mestinya kalah dibanding dengan cinta kepada Nabi. Ini perkara iman, bukan masalah cinta-cintaan, bukan boleh cinta, boleh tidak. Ada yang berbahagia. Nyoe hadis Nabi, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Gohlom geukira sempurna iman sidroe gata nyoe, geupeugah lé Nabi. Sehingga tacintai Nabi leubeh cinta daripada droe teuh. Mengalahkan cinta kepada diri sendiri, mestinya cinta prioritas kepada Rasulullah, kepada orang tuanya, anaknya, manusia sekaliannya, nyang mandum mesti leubeh utama cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baru geukira iman yang sempurna. Nyang meunan ibu, hana main-main masalah cinta keu Nabi. Itanyong lé ureuëng, meunyoe meunan nunggu istri peugah maulud na wajéb? Hana. Peue na wajéb khauri maulid? Hana. Man peue cit? Cinta keu Nabi huköm jih wajéb. Apa hubungannya dengan maulid? Maulid Nabi adalah bukti cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukankah cinta juga perlu pembuktian? Ha? Beuna bukti, meuhai patéh lagak. Tapeugah, "Ya Allah, lôn cinta keu Droeneuh." Buktinya apa? "Ya Rasulullah, lôn cinta keu Droeneuh." Buktinya apa? Meuaneuk miet tanyoe meucinta mantong, bila keu bukti lé nyoe. Umpamanya na aneuk agam sidroe, aneuk agam simpang lhèe, pacaran ngon aneuk inong simpang peuet. Kheun lé aneuk agam simpang lhèe, "Dek, abang sangat mencintaimu, Dek." Itanyong kheun lé aneuk inong simpang peuet, "Mana buktinya?" Hana lôn patéh, bang, ka sibuleuen ka pulsa, teureubèe hana trok neugri. Jadi, hana patéh, hana bukti, ibu yang berbahagia. Cinta kita kepada Allah buktinya apa? Ya, nyang makanya ibu yang berbahagia, nyoe mandum peue nyang tapeugah di sinoe, nyoe untuk menguntungkan tanyoe nanggroe akhirat singoh. Hadirin yang berbahagia, yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia yang leubeh, yang hana saban ngon manusia laén, akhlaknya tinggi, peurangoe gét that-that, semuanya lengkap sehingga menjadi tauladan. Hana meusidroe manusia laén nyang layak menjadi contoh, termasuk malaikat-malaikat, untuk manusia dalam rangka menggapai hidup dunia bahagia dan juga negeri akhirat, kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pastilah bahwa kita yang beriman, Allah tidak mungkin salah pilih. Allah Taala hana mungkin salah geutanyoe sebagai contoh. Tak perlu ditinjau ulang, ditinjau kembali, meskipun dunia ini semakin modern, maka hana peureulèe campur tangan geutanyoe ateueh pemikiran-pemikiran daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Toh contoh Nabi Muhammad, tapeugah beu ilèe, belum tapeugah lebih lanjut. Ibu, Nabi Muhammad lahé sebagai rahmat. Tanyoe lahé sibagai peue? Lalu sibagai peue? Na manusia ladum lahé sibagai laknat. Ya kan? Nabi Muhammad lahé sibagai rahmat. Wah hana lahé Nabi, han tem beugot alam. Nabi meusti lahé. Tanyoe hana meusti, jeuet lahé, jeuet han. Ladum beh lahé masalah gob. Gadôh dagong. Gadôh nyoe, gadôh jih, macam-macam gadôh, teumasuk gadôh nyoe gob. Ya. Jadi hadirin yang berbahagia, jadi Nabi Muhammad watée lahé, watée lahé Nabi Muhammad, bée mangat, nyan dalam kasidah Burdah dan Gabiu. Lahé geutanyoe bée anyi, pat salah. Ru'oh Nabi teubiet ibuka idong ureuëng nunggu dihirup bée ru'oh. Bée ru'oh tanyoe pria nyan. Ilakée idin nyan. Peulom hana manoe-manoe dari bungoh trok seupôt, tajak u meuseujid, seumayang, takuak lagée tiek, Allah, lagée ipuek angén. Meuninggai gob. Ya, le that lam peukara-peukara nyang tasampaikan. Bapak dan Ibu yang berbahagia, malam nyoe panitia berencana mita sumbangan BO Badrun nyoe untuk meuseujid tanyoe yang sedang membangun. Ya, sedang. Pada negara nonton. Geupeugah lé Nabi, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Sibarangkasoe peugét saboh meuseujid lam donya, maka uroe dudoe geupeugét istana saboh lé Allah lam syeuruga. Istana lam syeuruga lom. Óh lheueh lam syeuruga, na istana lom. Lôn pike lôn asai ka u dalam syeuruga, na ateueh poh jaga pih. Mangkeulah hana poh jaga adé mi. Asai ka u dalam nyang keunoe awak nyoe. Nyang penting ka u dalam mi. Nyang laén mandum tinggai pasti, Bu. Ya, pasti. Nyoe tanyoe mandum nyang hadir keunoe malam nyoe, hareukat uroe malam keu soe? Keu gob. Kon keudroe, keu gob. Ka lheueh tatumpu hareuta, na toko, na blang, macam-macam tu, sehingga siban bagian maté tanyoe cok lé wali. Wali beuseunang-seunang, tanyoe keunong peuriksa jih. Nyang keunong peuriksa tanyoe, nyang seunang gob ngon hareuta tanyoe. Maka sebijak-bijak manusia, dia akan menyimpan uangnya, deposito untuk kepentingan akhirat, supaya seunang singoh di nanggroe óh tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan hadirin berbahagia, tanyoe selalu diberkati oleh Allah Subhanahu wa Taala, karena geupeugah lé Nabi, sedekah nyan tulak bala. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah nyan dafak bala. Na rencana keunong-keunong bala gara-gara sedekah malam nyoe 1000 rupiah terhindar. Rencana kadang tutong rumoh gara-gara sedekah keu yatim 5000 rupiah bisa jadi terhindar. Mandum nyan di luar pengetahuan geutanyoe, tetapi semua itu adalah dalam liputan ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia yang ulôn tuan muliakan. Sigohlom tapeugah haba peue laén mi, na lhèe boh wasiet Nabi keuneuk peugah malam nyoe bak droeneuh. Nyan poin terbesar malam nyoe. Lhèe boh poin nyang keuneuk sampaikan bak droeneuh merupakan wasiet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz bin Jabal masa udép lam donya. Watèe nyan Nabi Muhammad neuhôi Muaz bin Jabal, "Muaz, na lôn ya Rasulullah. Sebentar lagi kamu akan diutus ke negeri Yaman. Hai Muaz, gata siat treuk akan lôn tuan utus u nanggroe Yaman untuk menjadi gubernur Yaman. Maka, sigohlom gata trok u nanggroe Yaman, Muaz, lôn tuan, lôn bi naseuhat keupada gata lhèe macam naseuhat. Maka nyoe menjadi beukal keupada gata, Muaz, dan untuk supaya gata jeuet tapeurunoe rakyat gata di nanggroe Yaman. Nyoe meunoe peumimpin jameun teuh geuneuk lantik lé Rasulullah dulu. Geubeukali deungon peungeutahuan agama, deungon akhlak. Ureueng geutata lé Rasulullah, geudoktrin, pertama sekali dia mestinya cinta sekali kepada Allah Subhanahu wa Taala, mencintai Allah, mencintai agama Allah, dan mencintai rakyatnya, dan mestinya itu semuanya adalah bisa mengalahkan cinta pemimpin kepada kepentingan pribadi dan keluarganya. Luar biasa. Jameun, apabila ureueng geulantik jeuet keu peumimpin, nyan ya. Ya, Ibu. Kon galak, ya. Rata-rata, ya. Asai ka ilantik keu peumimpin, ka klik. Umar bin Khattab dilantik menjadi Amirul Mukminin, beliau menangis. Bri raya badan Teungku Saidina Umar watée gohlom ilantik. Sehingga bajée dinas watée cok Teungku, bajée dinas nyang bahasa lagée nyoe. Nyan hampir saboh ija bajée, meusti dua boh. Untuk sidroe ureuëng dua boh karena raya that badan. Saboh teuk payah cok ata aneuk. Sehingga lé meureubagai lé geucok bajée, ijak lam rapat lah, lam forum. Watée Saidina Umar geuduek keuneuk peugah haba, geutunyok jaroe Salman, ya, Salman geutunyok jaroe. "Umar, kami tidak mau dengar pidato anda hari ini. Hana ék kamoe deungoe pidato gata uroe nyoe. Pakon? Gata hana adil, Umar. Droeneuh hana adil, Umar." "Pakon hana adil lôn, Tuan?" "Keu kamoe bawahan droeneuh jok bajée-bajée saboh sapo, idroen dua boh sidroe." Geuprotes lé rakyat, lé pejabat. Beliau tidak marah, senyum. Bahwa pejabat-pejabat tempo dulu dikritik oleh rakyatnya, senyum. Meunyoe hana soe kritik, geuklik. Kadang-kadang ka salah, hana soe peuingat, nyang jadi tamong neuraka, tamong laju-laju. Tapi ketika diingatkan, malah dia berterima kasih kepada rakyatnya. Ureuëng laén ka beungéh ureuëng palak geuh kepada Salman. Tapi Umar bin Khattab senyum, putra geukheun, "Lanjutkan. Peugah laju haba, hana peue." "Umar, i kamoe nyoe pejabat droeneuh. Masa keu kamoe saboh sapo ija bajée, droe dua boh sidroe?" Geujaweueb Saidina Umar, "Ka habéh Salman, ka. Apakah anak saya hadir di sini?" "Abdullah na, beudôh siat." Geubeudôh Abdullah bin Umar. Ka geubeudôh Abdullah, neupeugah lé Umar, "Tolong nak jelaskan kepada yang hadir." Maka geupidatolah Abdullah bin Umar, aneuk Saidina Umar, "Wahai syedara meutuah yang hadir uroe nyoe, para kabinet-kabinet, dengarkan penjelasan saya. Ayah dua boh ija bajée geucok, karena meunyo saboh han sép badan rayeuk. Droeneuh nyoe sép saboh ija bajée karena sesuai dengan ukuran badan. Yang jatah satu lagi itu bukan milik orang lain, tapi milik saya. Jatah lôn lôn jok keu ayah, sementara lôn hana meurumpok jatah." Luar biasa sekali. Lôn tanyong umi, jeuet keu contoh peue han? Jeuet keu contoh, Ibu? Masalah tanyoe hai tapeubuet terserah, yang penting contoh teladan demikian. Tapi treb bak treb Teungku, treb bak treb pijuek Saidina Umar. Geupike keu rakyat sabe. Malam geuklik sabe, "Ya Allah, dulu Umar sendiri, hari ini sudah ada tanggung jawab." Saidina Umar nyang gohlom kawin sidroe, tanggung jawab keu pribadi individu. Begitu berumah tangga, tanggung jawab keu ureueng inong. Begitu na aneuk, tanggung jawab keu aneuk. Uroe nyoe ramé that tanggung jawab lôn, ya Allah, geuklik tiep-tiep malam. Makanya badannya kurus kering, hadirin berbahagia. Meunan? Ha? Watèe lantik geuklik. Jameun nyoe lah ilong, hana jadi lantik klik. Nyang ukeue na peue ureueng klik tu. Keunoe sinoe bena lah kan. Nyoe cara-cara klik kana. Na bri péng gaba-gaba umpang teupông, nyang bèk that bagi-bagi péng han sép. Péng asai nijok, oi, cok saja. Ka carông ka masyarakat, peue cok ju, cok ju, asai bèk lakèe. Kacok, kacok, kacok péng. Na peue daeu peugah haba sidroe ukeue. Di Jakarta, rumah sakit jiwa ka siap. Sabab setiap lheueh pemilu na ureueng boh bajèe, geujak meunan ju, ngon jeuem geujak ju. Mudah-mudahan di Aceh bèk sampai meunan. Dari yang berikut, Aceh masih bagus. Cuma lôn tuan sebagai mubaligh hanya mengingatkan kepada para kontestan pemilu lah. Adoe meutuah, syedara, bapak yang terhormat, ukhuwah itu penting sekali. Persatuan dijaga baik-baik, bèk gara-gara pemilu tanyoe ciri-bri. Kamoe mubaligh nyan saja mengingatkan, hana kepentingan lain. Hanya kepentingan agama Allah. Lôn tuan kon caleg, lôn tuan kon caleg, hadirin berbahagia. Tapi mubaligh yang tidak mewakili siapa pun. Yang penting bèk mupake sabe dua. Assalamualaikum tetap lagèe biasa walaupun talu. Bèk ban talu ni, assalamualaikum. Maka aneh pilih. Memang jago-jago lagèe nyoe papan nadu nyan ka biasa. Ente lôn calon ya papan nadu. Ka pilih dia. Nah, nyan ka biasa. Tapi bèk karu-karu. Ha, bèk dawa. Tanyoe Kiban cara Aceh beujeuet contoh laén, nyan nyang penting. Beujeuet contoh laén dalam rangka pemilu Aceh. Nyan nyang tausahakan. Bèk ikut-ikutan lagèe gob lah, eh. Jak tafoto gob teungoh malam, nyan hana moral. Nyan lôn hana seupeundapat. Jak teuk dada gob, bèk. Lôn hana galak sagai kalon wajah Haji Teungku nyang bijôh kutak. Ata droen tepek beuleu. Ata jih saboh 70 boh boh ata droen. Ata gob bèk mita. Sabab pakon? Bak-bak nèk ipinjam péng. Jak peugah baliho kok mudah. Bak-bak gob jak lakèe. Jadi bèk, bèk. Jangan ganggu milik orang lain. Orang semua punya perasaan kok. Kalau kita sakit hati, mereka juga punya hati. Itu orang sakit. Ha, bèk geubalah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian sagai arahan lôn tuan sebagai mubalig tentang pemilu, laén hana urusan ilôn. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kembali ke Abah Muaz bin Jabal. Ka geudong Muaz dikeue Nabi, karena geuneuk lantik jeuet gubernur geukirém nanggroe Yaman. Muaz, "Ya, ya Rasulullah, yang pertama sekali dengarkan baik-baik. Yang pertama adalah ittaqillah haitsuma kunta." Nyoe wasiet keu geutanyoe mandum malam nyoe, Teungku. Bukan hanya untuk Muaz. Beuteumakot gata kepada Allah, hai Muaz, di mana saja engkau berada. Nyang meunan teumakot keu Allah. Teumakot keu Allah ngon teumakot keu rimong jiôh beda. Meunyoe tanyoe yö keu rimong, ban tadeungoe na informasi nyoe rimong ka trok u Sibreh. Nyang tanyoe ka geudah teuh lam lamon di Alok. Meusom, meusom, rimong ka trok daerah Sibreh. Tapi meunyoe teumakot keu Allah, beutoe ngon Allah, kon peujiôh Allah. Beumeutamah toe ngon Allah. Nyang pat meuseujid ka tabangon untuk aneuk-aneuk cucoe tanyoe singoh masa akan datang. Lôn tuan nyoe lhèe goe nyoe, meunurot laporan ureueng nyoe ka lhèe goe. Lôn tuan jak keunoe. Kali nyoe ka meuningkat nyoe peungeuna meuseujid ukeue, insya Allah leubeh baik. Beumeutamah ramé meuseujid. Hana taudép sabe-sabe. Seulagi hayat dikandung badan, ibadahlah. Manfaatkan. Geupeugah lé Nabi, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Jaga lima sebelum lima yang lain muncul. Pertama sekali, syababaka qabla haramika, muda yang belum tua. Maka aneuk-aneuk muda, adoe-adoe lôn, umur-umur gata lawét nyoe nyang mantong muda, di bawah 40 tahun, bahkan di bawah 30 tahun, maunya kamu itu di dayah, di pesantren. Paleng kureueng di kampus, meskipun tajak kuliah di uroe, tapi beuna bak dayah di ureueng tuha. Ngon agama ureueng tabina, kon ngon peue laén nyoe. Meunyoe hana agama kon, putroe-troe bak dayah. Ileumèe beu-beuleu. Mandum ureueng chik, mandum gurèe menginginkan murid dan anaknya lebih pintar daripada mereka. Lôn tuan selalu menginginkan aneuk lôn beuleubeh carông bak lôn. Gurèe-gurèe lôn sabe menginginkan murid geuh nyan beuleubeh carông bak geuh nyan. Gurèe-gurèe droeneuh sinoe di Aceh Rayeuk pasti juga demikian. Ya Allah, neubi murid-murid lôn beuleubeh carông daripada bak lôn. Mandum gèt niet gurèe. Orang tua juga demikian. Karena semua mereka ingin melihat anaknya bahagia, muridnya bahagia. Nyan jih nyang barata gurèe teungku tetap meunan jawaban. Akan bangga seorang guru bila muridnya lebih hebat ilmunya. Maka janganlah bèk tanyoe lalè dong dua, manfaatkan situasi nyang na. Muda, manfaatkan untuk menuntut ilmu. Fakun bil ilmi wa ya fata, wa la tajhal bihi abada. Bihi tanalu darajatal ula fi hadzihil hayah wa fil ukhra. Rebutlah ilmu, hai pemuda. Janganlah engkau bodoh selama-lamanya. Dengan ilmu engkau memperoleh derajat yang tinggi dalam hidup ini dan akhirat nanti. Ngon ileumèe dong dua. Hana cara laén mulia meunyoe kon ileumèe. Ileumèe nyan mengalahkan segala-gala yang batil, menerangkan yang batil menjadi terang. Ilmu itu memberikan penunjuk jalan kepada manusia. Hadirin yang berbahagia, Nabi Muhammad nyang tanyoe keunong keulahiran droeneuh malam nyoe ureueng carông. Otaknya brilian. Carông that Nabi Muhammad memang ilmuwan luar biasa, tidak ada tandingan. Sehingga bak saboh watèe neukheun lé Nabi, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Lôn tuan nyoe adalah perbendaharaan ilmu. Lôn tuan adalah gudang ilmu. Lôn tuan adalah kotanya ilmu pengetahuan. Sementara Ali itu adalah pintunya ilmu. Watèe neukheun lé Nabi, "Lôn tuan gudang ilmu, Ali pintoe ilmu," beungèh kaum Khawarij. Dengki. Dikheun lé awak kaum Khawarij, "Nyan Muhammad ka mengada-ngada, melebih-lebihkan Ali. Memangnya hebat apa Ali itu? Meunyoe peugah Ali nyan ureueng carông, jak tes mantong." Ijak kaum Khawarij nyang meurumpok Saidina Ali, jak tes mi, peue carông peue hana. Nyang keujeuet buet tes-tes gob ka na jameun kon. Bantuk kaum Khawarij keunan ikheun bak Ali, "Ali, kami mau bertanya." "Silakan." Ipeugah lé awak nyoe, lé kaum Khawarij, "Eunteuk pertanyaan tanyoe beusama. Tapi tadeungoe, meunyoe jawaban Ali sama, artinya dia tidak punya ilmu. Tapi meunyoe jawaban terhadap pertanyaan yang sama, tapi dia bisa menjawab berbeda, artinya Ali itu memang orang alim." Ya tes item tentang ilmu. "Ali, nyoe, soe leubeh gét harta ngon ileumèe?" Geujaweueb lé Saidina Ali, "Ya pasti ilmu lah." "Alasan kamu apa?" "Ilmu pusaka para anbiya. Harta? Harta pusaka Karun, Haman, Ubay bin Khalaf, Umayyah, Abu Jahal, Abu Lahab, CS. Kawan-kawannya lah. Payah teubiet. Hana peue tanyong lé. Tamong ngon, "Ali, lôn tuan tanyong." "Tanyong laju." "Soe leubeh ileumèe ngon harta?" Saban pertanyaan. Tapi Ali menjawab berbeda. "Pasti ilmu," kata Ali. "Alasan kamu, Ali?" "Alasan ulôn tuan. Ileumèe meunyoe tapakèk, ha, habéh-habéh. Harta, habéh. Harta dan belanja habéh." Beutôi, Bu? Beutôi. Na tom neudeungoe lôn bak dayah, Leti ka habéh ileumèe? Na tom neudeungoe? Aneuk miet bak dayah ka habéh, oh, gampông lôn deh, bang si pun ka ko, beutôi ka ko. Hana lé ileumèe ka habéh. Bukan lé Abu, ya Allah, hana lé ileumèe ka habéh, stop. Antom deungoe kan? Ha, ileumèe habéh-habéh. Seumaken tameugajar, seumaken jaroe ilmu. Meuhafai, meuhafai, meuhafai. Nyan di gurèe-gurèe kana ka meuthôn-thôn keumbeuet. Nyan seumbot cok keu tu, bab-bab nyang sot, kitab hana payah ngieng. Ka sabe-sabe. Ileumèe meutamah, harta kureueng teungku meunyoe tapakèk. Ka dua boh, garu-garu ulèe kaum Khawarij. Kok timang jauh buta ke jauh aneuk tu dia. Itamong ulèe ka, sitamong ka lé, sitamong ka. Ali, kita mau tanya juga. Kan. Soe leubeh harta ngon ileumèe, Ali? Ya pasti ilmu lah. Alasan kamu apa? Ai, meunyoe harta jih icue lé gob, meunyoe ileumèe han. Nyan. Beutôi, Bu? Na tom deungoe gadôh ileumèe? Tom deungoe, bukai. Teulimong meukeulawan tamong pancuri. Mangkok jai icue ileumèe. Lhèe boh kotak kadang. Tom deungoe icue ileumèe. Tapi mi harta kayèe. Icue manok, icue kaméng, icue iték. Icue leumo, icue keubeue, icue rumpok keubeue. Icue honda, icue rumpok honda. Ha? Ka olo. Itanyong awak laén lom. "Ali, kita mau tanya." "Silakan." "Lebih afdal mana ilmu dan harta?" "Ya, ilmu lah." "Alasan kamu, Ali?" "Al ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu." Ileumèe jaga gata, harta payah jaga lé gata. Beutôi? Ha, tiep malam payah jaga harta nyan. Teungoh meugrib ngon ibang di ateueh keubeue. Ka ikamat mantong ateueh keubeue, di keubeue, tapi meunyoe teungoh ikamat meugrib di ateueh hana meurumpok bah. Iputa keunoe, iputa keudeh, mantong nyang puta. Ikheun lé keubeue, keunoe jak nyang teubi-teubi keubeue luwa tu. Kubaran. Malam teungoh tai kreng tu pintoe, ikheun lé awak inong, "Bang, pintoe ka buka, nyan pancuri ya cok honda tanyoe." Pane mi ya. I pancuri ban takheun mi, ibu mi, mi adoe aju. Oh, tanyoe mi ya. Singoh beungoh, watèe beungoh nunggu ban buka pintoe. Mandum lhèe boh honda gadôh culi mi ya. Na ureueng bai bloe honda barô saboh 45 juta, aneuk muda. Mita péng. Oh, ka 5 thôn mita péng, thôn keunam barô ék bloe honda saboh. Ya seumayang dum nasa, ipeuduek honda inan. Jih seumayang inoe. Asai deungon seumayang keunan lé mata. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Keunan lé mata. Teungku, Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Ngieng lé mata. Watèe sujud, ka agak trép yôh, icungok nyang ngieng keu mantong dah. Nyan meunan geuh, payah tajaga geutanyoe. Tapi ileumèe jaga geutanyoe. Jaga nyoe, nyoe hareuem, nyoe bateue, nyoe makruh, nyoe mubah, nyoe salah, nyoe jeuet, nyoe han jeuet. Nyang meunan-meunan lah ipeurunoe lé ileumèe. Maka ilmu itu, hadirin berbahagia, memberikan penerang bagi manusia. Meunyoe hana ileumèe, peunteng jak ileumèe, Teungku Yusri? Ya. Meunyoe hana ileumèe, hana jeuet tapeubuet agama. Agama wajéb bagi geutanyoe, tanyoe ka tamah agama. Hana ileumèe, hana jeuet tapeubuet agama. Hana ileumèe, hana carông tamah agama. Hana ileumèe, hana tawöng seumah Allah. Hana ileumèe, hana tawöng berhablum minallah wa hablum minannas. Ilmu itu penting sekali. Ya, meunyoe hana ileumèe, hana teuka guna udép. Ya. Penting ileumèe. Agama penting, ileumèe jiôh leubeh penting. Peue sabab meunan? Hana teuntèe mubuet agama hana ileumèe. Tanpa agama, manusia binasa. Tanpa ilmu manusia buta, tanpa agama manusia binasa. Tanpa ilmu manusia buta, tanpa harta manusia sengsara. Tanpa ukhuwah manusia terpisah. Ada agama, manusia mulia. Ada ilmu, datangnya harta. Ada harta, datangnya derma. Ada ukhuwah, datangnya saudara. Ada ukhuwah, datangnya saudara. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Lôn ulang haba Nabi, nasihat keu Muaz, "Muaz, ittaqillah haitsuma kunta." Beuteumakot gata kepada Allah, Muaz, di mana saja engkau berada. Maka Bapak Ibu yang berbahagia, untuk mengimplementasikan peue-peue nyang geupeugah lé Nabi, peue-peue nyang geupeurunoe lé gurèe di dalam donya, manfaatkan fasilitas-fasilitas atau nikmat nyang geubri lé Allah bak geutanyoe. Teumasok keuneuk dipeugah masa muda geutanyoe. Aneuk muda, lôn tuan, agama maju lam gampông atawa hana bak gata. Kamoe ka tuha nyang siat teuk ka kayok nyoe. Bak adat gata ikeue. Nyoe gata hana ikeue, kamoe tuha hai lé peubuet. Syiar Islam udép lam gampông kareuna aneuk muda kompak, santri kompak, mahasiswa kompak. Nyoe keuh nyoe deungon lam gampông. Dalam gampông berbagai lapisan masyarakat dengan disiplin ilmu yang berbeda, dengan background politik yang berbeda-beda, tapi satu kata dalam agama, luar biasa. Subhanallah, akan makmur nanggroe Aceh. Meskipun droe partai nyoe di partai jih, di partai jih, tak ada persoalan. Yang paling penting adalah agama Allah di depan. Nyoe meunoe dong tuah, bèk sagai-sagai ureueng Aceh diobok-obok lé gob, diadu domba lé gob. Karena dia kan domba, peue adu domba, peue domba dia. Bèk ngon péng 50 leubeh diantuk, tapi gurong-gurong tamantuk bèk. Kita orang cerdas, tanyoe ureueng carông deungo. Dari jameun keu jameun Aceh jadi tauladan bagi gob. Le that pemikiran-pemikiran Aceh dipakai u Jakarta secara nasional. Coba tanya. Ci neutanyong bak ureueng carông nyoe, ureueng nyoe bukan. Ci neukalon that. Peue that program-program Aceh, program kedaerahan. Tapi ada berbagai kemudian dipungut, kemudian diambil, diadopsi oleh pusat menjadi program nasional. Nyan hana pat bantah. Kon dia pumbong droe di Aceh, tapi kita ngomong faktanya, apa yang ada di lapangan. Maka aneuk lôn yang muda-muda dong tuah, gata na potensi. Maka kemudahan anda itu manfaatkan dengan baik, terutama untuk memakmurkan dan memajukan agama Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, wa sihhataka qabla saqamik. Sehat sebelum anda sakit. Nyoe wasiat Nabi keu geutanyoe mandum nyoe. Na masa sehat, na masa sakit. Manfaatkan sehat itu. Watèe sehat, droeneuh watèe neujak mantong garang, seumiki hana mengganggu. Orang sehat itu baik sekali. Meunyo ka sakét hana teukeun guna. Ulôn peunyakét jameun nyoe, nyoe ban-ban nyoe, na peunyakét baru ibu kata doktor, peunyakét ibu, ketika orang menggenggam, tapi tiba-tiba dia keudroe, Pak. Nyoe gohlom na ubat. Gohlom na ubat, kon hana ubat. Ilôn hana seupeundapat. Nyoe ureueng kheun nyan peunyakét hana ubat, nyan kon. Nyan meulangge ngon hadis Nabi. Sabab uroe Nabi setiap penyakit ada obatnya kecuali mati. Cuman persoalan belum ditemukan obatnya. Maka bedakan hana obat. Berarti belum ada obat. Na peunyakét lôn nyang peugah dokto, watèe tamat tareugam barang peue cuba, tiba-tiba lheueh. Lheueh keudroe. Nyan gohlom na ubat. Cukup ya, lé bang, nyang teungoh tamat mat, satrio, beureukeun gai honda aja, lheueh keudroe. Lomong ya. Nyang ya dilom ada jabat dudu, ada jabat titi, tamat uri nyoe. Lheueh, lheueh. Tangieng selamat tinggal dua. Jadi agam je dah minta lain. Peue nyang tamat lheueh. Penyakit difteri itu juga mengerikan. Itanyong lé ureueng, "Hai Teungku Yusri, pakon jameun nyoe canggih-canggih penyakit?" Jawabannya, karena dosa canggih. Jameun hana ureueng pacaran online, dah, dah. Uroe nyoe meukat online, pacaran online, mita janda online. Dan janda-janda kana nomor khusus secara online. Mudah-mudahan ibu-ibu di sinoe beuselamat bila Allah. Bèk lôn neuboh na peue maju that, nyang maju lam nuraka bukeupeue. Ha? Nyang peungaruh handphone nyan kon gèt. Sangat tergantung kepada penggunanya. Memang setiap inovasi selalu mendatangkan hal yang positif dan negatif. Dua unsur terkandung. Nyang bak ureueng carông sikula jeuet teuh. Setiap inovasi, artinya penemuan baru, sesuatu yang baru itu mengandung dua unsur, positif, negatif. Cuman ditanyoe selalu positif dan negatif. Menggunakannya itu maksudnya beutôi. Rayeuk that peungaruh handphone nyan. Neukalon handphone nyan dipeutalô macam-macam, talô radio gara-gara HP. Nyang radio lam blang hana lé, ureueng nyan keunan peue deungoe. Radio di rumoh hana tapeulaku lé, TV ka kureueng lagot, kana nyang pat. Ha, bak jaroe TV. Bioskop maté, kana HP. Ha, hebat that HP nyang ampuh that. Ha? Imeunoe macam-macam, difilem dari luwa nanggroe ikirém keunoe lam keh, hana lé ikirém. Lam kantong ikirém filem. Inonton filem nyang kon-kon. Bah inonton nyang filem, filem nyang kon-kon tidak terkendali karena akai jih menjadi budak, nafsu naik ke depan sehingga dia menjadi binatang. Sehingga kemudian tangieng lah, tadeungoe lah berita lagèe-lagèe barô nyang memalukan Aceh. Secara khusus Aceh Malée ateueh berbagai belum penting. Ha? Nyang keujeuet bèk ni-upload barang kaho dan lagèe nyan, dikirim viral di mana-mana. Malée Aceh. Karena aneuk-aneuk miet ék tangieng lam meuseujid. Manyak-manyak kayak baju, udah uncit baju. Ya. Ya, Mi. Nyan memang gram teuh. Ilôn haba-haba kuto nyan keunan dakwah cit hana galak lôn peugah. Dan nyan kon kuto keunyataan. Tanyoe aneuk manyak peue baju tapè, nyang mumang. Kadang leubeh lagoe kon pungo teuh. Enggak layak lah mengkonsumsi makanan orang gede. Anak-anak masih bau kencur pun. Biar nyi mantong Nabi. Makanya enteuk geupeugah lé Nabi anjur tepat inong agam nyang beda peugah kolot. Enteuk geupeugah meunoe lé Nabi, teupeugah meudeh tanyoe, tanyoe na Quran droe saboh ayat geupeugah. Enteuk geupeugah lé Nabi, ha? Pisahkan tempat tidur mereka. Aneuk inong agam beudoa jih tepat meunyoe ka balek. Apakah Nabi kita orang bodoh? Meunyoe doa hanjeuet teumpat peungawai, makanya pacaran hukumnya haram itu. Toh dali, "Wala taqrabu zina," beulah Allah, bèk toe gata bak zina. Bèk toe zina. Maka pacaran itu adalah pacaran nyan pra zina. Hai meunan iduek bak anda meulengket. Di grup, di giek. Keuieng-ieng putôh hana agam, hai, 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 peugah. Hana peue lé, ka gieng. Kita meusim giek-giek. Iya, tu jaroe sagam peunari likot deh. Nah, nyoe bahaya lah jaroe nyang bagian cleaning service. Ko ulok-ulok jaroe nyoe. Jaroe likot jimé gitar, garu, garu, garu. Iya, ni nyoe rakeu main aja, nyan kita guru dekat itu. Lupa lalu kah? Maka jih meunyoe jôh ngon agama manusia jeuet keu binatang. Ilôn hai lôn pike nyang meuseujud tuwo meutat-tat lôn deungoe watèe peugah lam meuseujid, astagfirullah. That malèe Aceh. Ya Allah. Kaméng hantom deungon cewek lam biet. Keupeue kaméng meutuah nyan, meutuah ijak dalam lampôh meunasah, harôh buet geu-geu kaméng. Itu binatang. Mereka cuma punya insting. Tapi kenapa? Nyang keujeuet geupeugah lé Allah Subhanahu Wa Taala, apabila manusia sudah dikendalikan oleh hawa nafsu, maka kehidupan manusia itu adalah, itu derajatnya melampaui binatang. Nyan dalil Quran. Bèk-bèk beungèh neutreuk. Ayat surah Al-A'raf ayat 179. "Ulaika kal an'am," mereka itu seperti binatang ternak. "Bal hum adal," bahkan lebih sesat mereka daripada binatang. Lebih sesat manusia daripada binatang lom. Sebab manusia punya potensi akal. Masya Allah. Weueh, kok iya, tinggal bunoe kan daerah Sigli. Na suara dentuman keras di laôt. Ilôn tinggai keunan, peue gara-gara nyan? Ureueng ka cocok jih, meutuah ini. Geutan teuga tu, bom, lam laôt dua go. Lôn deungon leubeh peukan. Lôn meurumpok ngon dah selesaikan rukun janji-janji ngon gob lah, karena na janji watèe masa maulid bak dayah lôn baroesa. Baru poh 12:30 kureueng miyueb. Gara-gara nyan menuju bak rumoh sikula jih, laju jemput aneuk, pasti aneuk teungoh klik. Gara-gara macam teuingat teuh. Sabab hana keujadian lom lam meuseujid. Bit-bit binatang. Nyan memang ram dunia ayah berbahagia. Maka neujaga aneuk meutuah. Aneuk droen, aneuk lôn, keturunan droen, keturunan lôn. Ya Allah, neupeujiôh dari buet nyan. Bak dayah nyan aju. Bukan dayah lôn nyang ka bak dayah, karena jaminan bukan sih, jaminan 100% tidak ada. Tetapi usaha kita sudah ada. Karena usaha. Meunyoe ka lheueh usaha semaksimal mungkin bu, ang dudoe meunan cit, terpulang kepada Allah. Hana kuasa di manusia. Ya Allah, peue nyang neukeundaki lé Droen sah, tidak bisa diganggu gugat oleh hamba. Tetapi mudah-mudahan, ya Allah, Engkau kehendaki yang baik-baik untuk kami. Meunyoe memang dudoe lagèe nyan, lagèe nyang ka lheueh paham, tajak u blang, tatanom padi, tarawat ngon göt dan sebagainya, tapi hasil juga tidak ada, tawakal ala Allah. Ya Allah, lôn seurah diri bak Droeneuh, tapi usaha ka lheueh. Tapi jangan tidak ada usaha. Maka ulôn cit bak meutuah yang berbahagia, aneuk-aneuk lôn nyang manyak-manyak, lôn that nyang manyak-manyak, mantong baik inong maupun agam, mantong putih-putih, manfaatkan muda anda itu demi kebaikan, supaya membanggakan orang tua. Bèk peugah nyang kon-kon nyoe. Ayah uroe malam demi gata aneuk muda gadée droe lam rumoh. Kalau dia petani, ayah uroe malam nyoe gadée droe lam laôt. Meskipun di laôt ombak ambing dengan ombak yang besar, suara gelentir dan sebagainya, tapi demi anak. Tapi akhirnya anaknya membuat orang tua kecewa. Astagfirullahaladzim. Maka aneuk-aneuk lôn bak meutuah mandum, ingat jasa-jasa baik orang tuamu. Kembali keu abang tayong meunoe, Ibu. Itanyong lé ureueng pakon peunyakét uroe nyoe canggih-canggih, jawabannya karena dosa canggih. Jameun hana ureueng pacaran agam-agam. Setelah dulunya ada kaum Sodom. Umat Nabi Lut, nanggroe Sodom. Umat Nabi Lut jameun, hadirin berbahagia, ipeubuet perbuatan fahisyah, Allah melarang. Geusampaikan lé Nabi Lut, Nabi Lut juga dihina, diejek. Watèe trok jamé-jamé Nabi Lut nyang agam, geukeubah i rumoh. Nyan ya Nabi Lut takot nyang ganggu lawan nyoe. Keutika hana jiteupeue nyang peugah lé inong Nabi Lut bak masyarakat, "Hai awak kah, bèk teungét-ngét inoe. U rumoh kajak barang, bèrèh-bèrèh that barang i rumoh." Inong Nabi Lut hana pakai. Tapi óh lheueh nyan uroe nyoe ka muncul keumbali. Watèe nyan kaum Nabi Lut, hadirin berbahagia, bumoe Sodom geubalek lé Allah. Geubalek, Ibu. Geubalek. Itanyong lé ureueng, apakah Allah bisa membalik-balikkan dunia? Ya, kenapa tidak? Yang menciptakan siapa? Secara logika, menciptakan dari yang pertama itu lebih mudah, lebih payah daripada menghancurkan apa yang telah diciptakan. Bak Allah hana meusyukée lé sapeue, Ibu, hana brat sapeue-sapeue, hana geuhôi bak Allah. Geubalek bumoe lé Allah Subhanahu Wa Taala karena mereka melampaui batas. Ka awai keujadian han geucam, han geubi bala lé Allah. Pakon? Allah han geubeuteun bala keupada kaum nyang bak kaum nyang gohlom trok Nabi. Tapi setelah Nabi diutus, mereka tidak dengar, geubi bala. Nyang meunan nyang kunci jih lagèe nyan. Kemudian uroe nyoe ka timoh lom. Cuman nan kai peulaga, sang-sang ka geuh. LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Na lagèe that, lagèe meuseu korupsi, nyan ka gèt nan. Meuseu bukan pancuri, ha, keren jaga. Padahai jih cit. Indra nyoe kadang-kadang leubeh hina awak cue polimeng di gampông. Pancuri, saban jih ngon pancuri-pancuri nyang nyan. Idroe lé KPK. Bangkai droe jika setrok. Peulom 5 M tacok péng nanggroe atau 10 M. Nyang ka setrok juga. Saya kayak cuba ka setrok. Kiban setrok péng rakyat. Ya. Plot anggaran le-le untuk seunang-seunang awaknyan. Rakyat nyang jak u blang, jak u blang, nyang putôh pruet, putôh pruet, nyang na rumoh hana pintoe bina, ladôm pintoe na rinyueng dan macam. Nyoe ha, bak mubalek nanti nyang lagèe-lagèe nyang kamoe ureueng jak rata nanggroe kamoe jak. Pat rumoh pulang, teuntèe nyang balong mantong hi uwe kaméng balong teh. Ilôn SPD atau masyarakat jok. Ha, dibi seudeukah lam masyarakat jok aja. Dah hana diaudit ada. Le hana grup-grup, ni hana jok pulang. Thon dah jaweueb, panitia pelaksana dakwah. Padum tajok seudeukah keu teungku dakwah sekian. Awaknyan lagèe dukun, dukun, ni dukun, dia buka amplop lagèe dukun. Dah hana diaudit ada. Jak rata lam nanggroe, meuteumé kalon ngon mata nyoe teungku, na rumoh peugula mantong di Aceh, nyang hi uwe kaméng, balong teh. Bak balek. Tapi awaknyan berfoya-foya dalam nanggroe. Maka geubri bala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka jih ada pemimpin piléh ureueng nyang amanah. Meunyo nyang bagi-bagi péng nyan hana harapan nyan, nyan ilée cue singoh. Buat dasar. Keunoe 500 ribèe, keunoe 500, di 700, 6 juta. Nyang meupui po meuhana cok dan nyan lé singoh. Dari pertama dibangun tidak baik, mental masyarakat dirusakkan. Maka agama penting nunggu. Tanpa agama, manusia han bahagia. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, yang ulôn tuan muliakan bak malam berbahagia raya nyoe, sehat sebelum sakit manfaatkan. Selagi sehat, ibadat berbuat. Ureueng nyang peunyakét ngeri-ngeri, Bu, asai peunyakét menurut agama, neudeungoe. Bukan menurut medis, menurut agama. Asai peunyakét menurut agama adalah tinjauan agama, asai jih daripada dosa manusia. Nyan asai peunyakét. Tiep-tiep uroe malaikat ditugaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memungut dosa-dosa manusia. Dia pilih. Hai malaikat-malaikat lôn, na kamoe Allah, pilih desya hamba. Taju lam donya malaikat geujak keunoe mi, geujak u gampông droe, gampông lôn, daerah droe, daerah jih, dan seluruh donya geujak malaikat geukot desya. Geupeugah bak Allah, "Ya Allah, ini dosa sudah dikumpulkan tiep uroe, apa? Kalau ya Allah, boh laut." Maka dosa bunoe geurhom laut lé malaikat. Watèe trok u laut, dosa itu dimakan ikan. Maka eungkôt maté, Ibu. Eungkôt maté menjadi bangkai, bangkai melahirkan bakteri. Itulah penyakit. Maka bakteri nyan bunoe geucok lom lé malaikat. "Ya Allah, nyoe ka lôn kuet lom, ho lôn ba, mé u glé." Geucok lé malaikat geuba u glé teungku. Pada masa dan musimnya, itu penyakit turun. Nyan tinjauan agama. Itu penyakit u nanggroe. Idong bak kayèe, idong bak pisang. Maya-maya lôn, tolong kalon bak pisang keunong peunyakét kanker. Tudong tahu boh tan. Idong bak mamplam, ôn mamplam 6 buleuen sigoe payah bonding. Warnanya beda. Idong bak kayèe kalon keureueng na mati. Ini bukti di lapangan, Ibu. Ijak bak neuheun idong, bak angkot, bak udeueng. Idong bak boh capli, boh tomat, tomat rata geuh rayu brok. Capli tikhan watèe geuh, tikhan geuh keunong paléh pèh-pèh. Beutôi? Beutôi? Ya. Lôn peutani. Ureueng pula capli, ureueng pula tomat. Ikeue dayah ureueng pula tomat. Untuk hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Idong bak manusia. Na lah peunyakét kanker, kanker payudara, kanker darah, kanker rahim, kanker otak, gula darah, asam urat, darah mamèh. Mi darah mamèh, mi urat masam. Ada penyakit lagi, penyakit hepatitis, diabetes, bronkitis. Apa itu bronkitis? Bronkitis adalah peradangan yang terjadi pada bronkia. Macam-macam penyakit. Ada penyakit insomnia, ada penyakit Parkinson, penyakit kelupaan. Aneuk uji bak jaroe, tadi aneuk uji baroe. Kenapa aneuk uji? Uji no. Ureueng hendak handphone, akhirnya kan aneuk uji. Simalam peue goe jak bak pintoe nyang uji rumoh. Beudôh hai bak keuluwarga jak keu lewat inong. Hon jak, oh, kunci pintoe. Ka peue goe kunci? Komputer dalam. Nyang ka keunong. Ilôn na pernah sigoe ibu peue ka keunong bak teuke kan. Lôn tanyong kacamata bak aneuk lôn. Dek, kacamata ayah. Ngon dok itu. Bukan, Dek. Bak mata. Ingat ka keunong. Nyang ka keunong. Itu SMS malaikat, mohon dibaca. Yang ngeri adalah penyakit stroke. Stroke berasal dari kata strike, artinya mogok. Apabila ka keunong penyakit stroke, mogoklah aktivitas. Nyan ye, lôn tuan ye that. Nabi Ayub teungku watèe sakét, geumoe, bukan karena sakitnya menangis. Weueh até meunyoe hana jeuet keu lé Allah. Geupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn rela sakét. Karena kemarin-kemarin saya sehat, tidak ada masalah. Tetapi lôn mohon bak Tuhan, hai po lidah lôn neukeubah. Ya Allah, bèk hancô lidah lôn. Hati lôn, ya Allah, selamatkan hatiku, Tuhan. Karena dengan hati ini kuingat nama-Mu, dengan lidah ini kusebut nama-Mu." Nyan nyang ye. Ureueng inong Nabi Ayub mandum lakèe cre teungku, mah jeuet pakai ureueng inong nyan. Nyang hana pasah Nabi Ayub, nyang hana lakèe cre, tok saboh, yaitu Siti Rahmah. Laén mandum lakèe cre. Mudah-mudahan nyang hadir nyoe mandum meujeuet keu Siti Rahmah mandum. Memang ka khèk lakoe, neutaleuek lom. Cukup le peunyakét nyan ka. Ka hék su, ka keuneulheueh, jadi su hana meuteumé adé ka geuh. Volume ka lheueh, tapi su lom buet. Ai dah teralih. Jadi hadirin yang berbahagia, ban ka stroke, nyan keupeue hareuta jai that, toko cukup le, pabrik padé na meunam boh teungku nyang teutap, nyang ijak-jak lhèe boh pabrik keliling. Moto darat, moto mewah lapan boh, lam rumoh peuet boh moto krok. Ureueng inong cantik, rumah mewah, harta banyak, deposito di semua bank. Tapi anda sudah sakit, untuk apa? Kesehatan tidak dijual, Ibu. Bapak, kesehatan hana peubloe, hana meukat. Yang dijual obatnya. Hana yum lé droen, hana yum lé lôn tuan. Padum trép ék geutimang tanyoe lé ureueng inong, demikian ureueng inong, padum trép droen ék geutimang lé suami neuh. Cari teman yang setia, yang setia cuman amal, lain tidak ada. Nyang beuneupatéh ibu, neureunungkan di abah lôn di rumoh. Itu tujuan kata Nabi, yang setia cuma satu dalam kehidupan manusia, cuma amal. Laén hana cuba. Ureueng inong ban ka sakét tanyoe pulang 3 minggu lhèe goe tato. Ban ka teuntèe peuneunai ron dirah, keu lagèe irah, keu lagèe Honda tamé batas mèh, peue. Meupunggong teuh mali meunoe dah. Thon hai, hidup itu. Jawa-jawa lah. Jaroe kon punggong teukeunong, ruweueng luka. Ideuh lom, siat tuai, lagèe tiong. Ya Allah, bèk na meu'oh ipeumanoe siat bang meuteumé rasa lah, kira nyang hadir malam bèk meuteumé rasa lah, kan? Ipeumanoe siat, iboh manyang mangat bèe, seugoe, ipeuduek ateueh kursi roda, itulak. Bak traih di bungoh-bungoh di adé ikut-ikut. Lagèe ureueng adé padé. Muawat lé sinan. Hana galak ilé. Sudah kurang selera. Dia tamah ureueng inong dia hana mangat lé deungoe. Dia ka mangat lé deungoe. Dek Ros. Ya, Bang. Ban ka stroke keunan lé jubit sulom. Ka abéh dah tadi. Peue lom na meurumpok aneuk agam nyang bandit-bandit, bèk ureueng ikheun kan. Sayang droen kah, pakon? Droen tari tam droen tapi abang ka kirém na. Nyan cit meudoa bak beumaté, tengok nyan cit cok tengok, tengok nyan cit. Meuteumé rasa nyan, Bang. Maka ingat sehat sebelum sakit. Ya, maka bicarakan yang sedih. Ingat-ingat, wahai rakan, pilih taulan nyang seutia, di donya jeuet keu hiasan, bak Tuhan jih mubahgia. Bèk taharab nyang nyeurakan, nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang jeuet keu rakan, nyang jak sajan watèe papa. Watèe papa hana iwèe sajan tanyoe. Meunyoe watèe kaya galak that tanyoe, beurangkat jeuet. Péng le. Abang ka geuwoe. Baru abang. Peue nyang jeuet lôn peugah bang? Na peue tadeungoe bang, bang, meudan glak muntah. Ban ka lapée tu tahôi meudah na gajôh. Deh, keuneuk keujeuet. Lôn buet meudah. Itu tu. Ingin lé geude ulangan, ingin, peue ingin. Malée maut pun hana jadual lôn nyoe. Ijo. Bapak Ibu sekalian berbahagia, malam-malam kita tidur istirahat, malakul maut datang. Malée maut geujak. Lôn tanyong bak droeneuh ibu neujaweueb. Malée maut jak tarek nyawöng tanyoe na payah lakée idin? Hana, pakon? Pakon? Karena hana pih idin nyang lakée. Ndak bak lôn pih hana pih idin. Meuseu geujak malée maut bak lôn, Izrail. Ku Izrail? Eh, malée maut, am jak. Gata uroe nyoe Yusri, ka trok ajai, ka trok tanggong. Tapi eunteuk malam ngon dua dakwah simpang lé saja. Mungkin banjir lôn ka lôn jak keunoe, neutamong lam gampông lah, neungieng nyang hana-hana jak pakèk ramah nyang dah. Pasti kita punya alat. Makanya han lakée idin, nyang geujak kalau meurumpok bak jalan, bak jalan geucok, ditutup, ditutup, di ateueh tutup, ateueh bak mé, dimiyueb ranjang, lam weuek, kamoe weuek droe, oke lah, lam weuek kok. Bak jalan teungoh seumula, teungoh seumeubeuet na cit geucok pulang lé Allah. Ureueng nyang gurèe teuh sigli geucok pulang lé Allah teungoh baca kitab. Ada seorang hamba Allah, saudara kita di Aceh Besar, kemarin itu meninggal dunia sedang sujud. Alhamdulillah. Na cit syedara tanyoe nyang meninggal, teuma pih rukok, jaroe na teubi-teubi. Bèk kalian ka meninggal. Bukan seperti apa barang, seorang hamba Allah meninggal dunia sedang merokok. Baca lé ureueng inong, dia jilakok, "Bèk neupiep rukok lé! Eh, pat mantek teuma piep rukok!" Engkah balok ureueng piep rukok. Sehingga sidroe ureueng agam piep rukok lam geureupoh, dia bèk gila ureueng inong. Kaya keu inong tu. Buka, meunyoe tapeugah nyang piep rukok maté, meuninggai bak piep rukok, ka datang. Man gurèe tanyoe nyang Walid Abu Bakar Asli meuninggai bak baca kitab, ku bèk baca kitab deh. Bèk baca kitab, bak meuninggai tu. Alasan tidak rasional. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ka geujak malée maut. Kalon tu calon manyèt teungoh tadi. Manggok-manggok malée maut, geuet catatan nyoe-nyoe. Hai bèk salah cok lah. Ureueng inong deungon gadoh deungon lalée ngon HP Android, deungon sedang ber-Twitter atau Instagram, deungon ber-WhatsApp ngon gob lah. Sigoe-goe cubang teukeujot, bim! Bim bum! Peue bu siat? Untuk bibu lakée bu. Malée maut geujak tarek nyawöng. Ka tarek nyawöng ibu. Ka meuninggai hana ithée lé ureueng inong nyan. Bah nyan ék linto barô dudoe. Nyang kujok ugat nyan singoh. Putra na teupeu, putra na teupeu ilôn, putra na teupeu ilôn. Dah, dah. Nyang seutia cuma nama. Ureueng inong paléng-paléng diklik di mo, peue inong ureueng deungoe, peue inong ureueng peugah saban. Man peue hana ureueng inong nyang seutia? Na, hana peugah hana. Nyang teupeugah seutia trok u alam barzakh na hana. Seutia ureueng inong, seutia lakoe, seutia ayah keu aneuk, batas jih jeurat. Beutôi? Batas jih jeurat. Suami trok bak jeurat, kalon hana geurapat tanoh, gidang-gidang dua geutrek. Teulat geubiôk, droe seutia that. Seutia ureueng inong, klik. Pakon jih awai that maté droe. Awak laén dum sakét nyang maté droe. Paléng-paléng nyan kan. Man jeuet mo Teungku Yusri baru meuninggai. Jeuet. Peue alasan jeuet? Hai Nabi luar biasa geuklik watèe geuwoe bak Allah Siti Khadijah Al-Kubra. Khadijah binti Khuwailid, peurumoh Nabi nyang seutia that keu agama Allah. Menurut Nabi, air mata itu kasih sayang, nyang hana jeuet meupèt-pèt, meurepet. Nyang hana jeuet tarek-tarek, "Oh, tuan, kupeungawai tanyoe cok lakoe." Oke. Padahai muda mantong ka geucok, awak laén umu ka 87. Bagi jeuet nyan cok lakoe lôn 37, mungken malaikat droe salah cok, mohon dijauh kembali. Nyan nyang hana jeuet. Tapi kalau sekedar rhot ié mata tanda gaséh, tanda sayang, ya boleh. Nabi Muhammad watèe meuninggai Ibrahim aneuk geuh geumoe. Watèe syahid Saidina Hamzah, beliau juga menangis. Nyang keu geupeugah lé Nabi, air mata itu kasih sayang. Malah ibu, meusé droe na meuninggai suami hana neumoe, nyan jeuet keu fitnah lam masyarakat. Nyo bukan? Pulo ureueng tanyoe, ya eu, ya eu keuleumahan gob di jaroe gob. Nyang bangoe-woe sabe-sabe inong putra ureueng. Hai, inong nyang hana moe. Soe ureueng inong laén, pane jak moe, kana laén. Kon jeuet fitnah droeneuh. Maka rhot ié mata. Peue na rhot ié mata, peue na sehingga di ureueng inong, siapa nyang geuboh ié babah inoe? Meuri seunang inong nyoe. Kok seunang? Ka beureusakan ka selingkuh. Kok jai fitnah lam masyarakat. Ka meuninggai geuh hana lé. Hana lé arti nyoe, kok peue geudong mewah. Amai dan, ya. Datang masanya insaflah diri. Selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi. Berbaktilah hidup sepanjang zaman, tak ada lagi guna harta kawan karib, sanak saudara. Jikalau ada amal di dunia, itulah hanya pembela kita. Nyoe hana amal, maka beramallah. Salatlah sebelum anda disalatkan. Hitunglah dirimu sebelum anda dihitung. Hasibu qabla an tuhasabu. Sebelum gata hitung, hitung dirimu. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, Nabi Muhammad kok gaséh ibu geutanyoe, kok sayang kepada geutanyoe, sehingga selalu saja babah Nabi, umat, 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 sabe-sabe. Ureueng syik bang tuah yang berbahagia. Yang kedua, nasihat Muaz bin Jabal. Muaz, nasihat kedua, wa atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha. Ikutkanlah kejahatan dengan kebajikan. Meunyoe gata ka salah, perbaiki kesalahan. Meunyoe gata ka dosa, tobat. Keupeue tapeugah kebaikan oleh talakukan kejahatan? Tamhuha, supaya kebaikan itu menghapuskan kejahatan yang pernah anda lakukan. Nyoe nasihat Nabi keu Muaz bin Jabal. Meunan cit keu geutanyoe malam nyoe, Umi. Ka salah, istighfar, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Di Aceh uroe nyoe, di nanggroe meutuah teumpat geutanyoe lahé, nanggroe nyang geutanyoe banggakan, ka mulai karu-karu peukara nyoe, ka dawa-dawi. Jameun-jameun kon hana gurée-gurée tanyoe hana meudawa-dawa. Aman nyaman masyarakat, tapi kareuna le that meujampu aduk iéleumé ka tameupaké sibée keudroe-droe, jangan, bék syara meutuah. Lôn kalon di Malaysia, Ibu, lam buleuen Maulid baroesa, lôn kalon na padum boh teumpat lôn dakwah, watée lôn seumayang bak meuseujid gob, nyan lheueh seumayang teutap wirid. Pakon bak tanyoe ka lheueh that macam-macam. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ureueng chik bak meutuah, hana desya rayeuk meunyoe kayém neuistighfar, hana desya ubit meunyoe kayém neulakukan. Artinya kayém lakukan walaupun desya ubit jeuet keu rayeuk. Hana desya rayeuk, han tumpok-tumpok jeuet keu rayeuk, kareuna kayém istighfar. La saghair ma'al istimrar, wala kabair ma'al istighfar. Tidak ada dosa kecil kalau terus-menerus dilakukan, dan tidak ada dosa besar kalau memang sering kita melakukan istighfar. Nabi Adam saboh tok desya, tapi sabe-sabe teungku meutuah geuistighfar. Lakée amphon desya bak Allah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan istighfar Nabi Adam. 40 thon taubat baru diterima oleh Allah. Dari dalam syurga, cuma satu dosa geuteubiet lé Allah. Ya, geutobat. Tapi singoh di akhirat geupeutamong lom jeuet keu asoe syurga. Geutanyoe gohlom tatamong lam syurga mantong lam donya. Dosa le, reuncana keuneuk tamong sang payah. Nyang ka na dalam luwa geuteubiet. Maka lheueh seumayang bék boh, "Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Ureueng awai macam-macam lôn deungoe na geukheun, "Ya Latifu lam tazal." Jameun nyoe hana deungoe lé deh. Ureueng garat dong bisnis sibuk. Lheueh saleuem HP jaroe. Beudôh, HP lôn ha. Ya toh, HP jaroe. Nyang keu nyan lôn nyoe. Duek itanyoe lapan taduek lam saboh kama atau bak warong kupi. Man lapan hana peugah haba, peugah haba ngon HP sagai. Perhatikan ju nyoe. Tatamong saboh rumoh, na-na mi rumoh. Iyah ngon HP, mak ngon HP, aneuk ngon HP, meulintée ngon HP, tuan ngon HP, tantu peugah haba lé. Geutamong lé moto, geudeungoe HP sigoe, mandum kong. Ya, sibuk. Tapi ureueng awai hana lé geujak usaha ibadat geuh. Nyoe dah ureueng awai kheun, "Ya Latifu lam tazal, ultuf bina fi ma nazal, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina wal muslimin, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina wal muslimin." Coba. Ya Latifu lam tazal, ultuf bina fi ma nazal, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina wal muslimin, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina. Ya Latifu bi khalqihi, ya Khabiru bi khalqihi, ya Alimu bi khalqihi, ultuf bina wal muslimin, ya Latifu lam tazal, ultuf bina fi ma nazal, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina wal muslimin, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Rahimu, ya Rahman, irhamna wal muslimin. Ya Latifu lam tazal, ultuf bina fi ma nazal, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina. Ya Rabbana, ya Rabbana, azal, ultuf bina fima nazal, innaka latifun lam tazal, ultuf bina wal muslimin, innaka latifun lam tazal, ultuf bina wal muslimin. Lheueh doa, baru teubiet. Hana si ureueng sibuk that, penting, jak WC, macam-macam lah, oke. Tapi meunan kon gét taduek siat. Sabab meunoe teungku na keuteurangan geupeugah lam kitab, bila sidroe ureueng lheueh seumayang geuduek geuwirid, ie seumayang mantong na bak tuboh, nyan geubri pahala lagèe pahala seumayang meunoe. Keumudian trok malaikat geumeudoa, "Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma tub alaih," sampai pateuk ie seumayang baru geuwéh malaikat. Nyang bawa bukan. Peulom tazikir. La ilaha illallah. Sikrek tabeuzikir, nyan zikir geutanyoe nyan jiteubiet dari babah geutanyoe mi geupeujeuet keu cicém lé Allah. Cicém nyan diék keudeh di bawah aras berkoar-koar di sana. Ilakée amphon dosa keu ureueng nyang meuratéb bunoe bak Allah. Ada suara yang menghentikan dia, "Hai cicém, kayém keudeh bèk karu that-that." Ijaweueb lé cicém, "Aku tidak diam sebelum sahibku diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala." Nyan meurumpok lam kitab Jauhar Mauhub. Mi ayah berbagai, pakon dewa. Pakon dewa ureueng syik. Singoh uroe dudoe trok bak ayat, ureueng hana geupeutamong lé lam syeuruga nyoe. Teutapi trok bak ayat nyan geulakée amphon dosa lé Nabi, "Ya Allah, neupeuamphon dosa dan neupeutamong umat lôn dalam syeuruga, ureueng nyang watée udeb hanya geukheun la ilaha illallah ibadat tan." Nyan keuh lheueh that. Beu-o lé. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Mak teuh hana lé, ka meuninggai, yah teuh hana lé, tapi doa keu mak geutanyoe baca lé Teungku Imum, hana tem deungoe, tabeudôh dari teubiet. Neupike hana peunteng doa nyan. Jameun na sidroe ulama geumeulumpoe Teungku. Geumeulumpoe sidroe ulama geukalon sidroe ureueng Teungku geuduek lam kubu. Hana geujak bak lam kawan ramé jak theun-theun pahala bak sapo. Ata lam kubu nyan na ureueng jak theun pahala peureusi lagèe teuh preh jatah jadub ibagi meunan that. Mantri meunan. Lagèe teuh jak bloe gas LPG lawét nyoe. Ha, payah that meuteumé. Geutanyong lé ulama nyan bak sidroe teungku nyoe, "Hai, peue ramé-ramé?" Geubagi-bagi pahala. Meunan hana jak goe. Ilôn na aneuk agam kirém. Pat aneuk agam droeneuh? Aneuk agam lôn mantong udeb lam donya. Meunyo peureulèe neuturi aneuk agam lôn, singoh neujak u peukan, kalon bak sagoe toko goe. Ikeue toko goe, jih imeukat ruti, teuk ruti na. Sambilan imeukat, nyan babah jih sabe mumèt-mèt, dibaca Suratul Ikhlas, dikasat pahala keu ulôn keu ayah jih. Maka setiap waktu saya terima pahala itu, Pak. Oh, meunan nyan. Mana wajéb? Nyan doa-doa secara umum. Hana soe kirém, hana kirém lé aneuk, gak theun ata gob teupo. Doa toh nyan, keunan nyang baca lé gurèe. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Nyan nyan bagi bak teupo, ata umum. Ye dah baca lé aneuk droe. Sibuleuen keumudian, oh, singoh beungoh dum ulama bunoe biasa seutôt u keudè, meurumpok deungon. Kalon dikeue toko, nyan nyang peugah lé ureueng lam lumpoe lôn. Geupeuratikan tingkah jih. Babah mumèt-mèt sabe. Rupanya deungon icok ruti. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tiep-tiep uroe. Kecuali oleh dia seumayang sabe kirim doa secara khusus, tapi hari-hari dia selalu membaca suratul Ikhlas yang dikasatkan pahala untuk orang tuanya. Mulianya anak soleh. Jadi, sibuleuen keumudian, Teungku Ulama bunoe geumeulumpoe lom. Kalon Teungku bunoe hana lé dudoe basat, ka keudeh sajan wajéb ramé-ramé. Geuhôi lé ulama nyan, "Ha? Droen-droen ka keunan lagoe?" "Hana lé aneuk agam, ka meuninggai. Hana soe lé kirém doa keu lôn." "Pajan ka meuninggai?" "Leubeh kureueng sibuleuen nyang ka u likot." Singoh geubuktikan lé ulama bunoe, geutanyong bak ureueng di peukan nyan, "Ho ka aneuk muda nyan?" ka meuninggai Teungku. Trép ka meuninggai. Sibuleuen nyang ka u likot leubeh buleuen. Peunteng that doa aneuk saleh. Ikirém keu ureueng chik. Ureueng chik bak meutuah nyang berbahagia, sayang that ureueng chik. Mangkiban tapeugah gèt that tanyoe aneuk. Meusikrek doa dah keu. Tiep-tiep uroe, tiep-tiep malam ureueng chik, ma, yah, keu aneuk pike, cit tanyoe. Ha? Nyan cit tanyoe bak ureueng chik maté-maté meunyoe kon lagèe lôn peugah. Mamandum ureueng chik pike keu aneuk, asai ka meukawen ka na aneuk keu pike keu aneuk. Di ma pike keu aneuk, di yah pike keu aneuk. Tapi aneuk hana pike keu yah. Uroe raya ureueng chik pike bajèe barô keu aneuk. Ma pike bajèe barô keu aneuk, ka lheueh na keu aneuk mandum barô keudroe. Hantom geukheun lé ureueng chik, nyoe kali nyoe uroe raya nyoe hana péng bloe bajèe barô, bajèe lôn sôk saboh-saboh. Hantom geujok bajèe beukah geuh nyan keu aneuk, teutapi meunyoe aneuk hana teuga-teuga neujok bajèe beukah keu ma. Mak nyang bajèe tuha nyan po geuh, po keudroe geuh. Bak rok-rok tuha nyan po keudroe geuh. Rok tuha jok keu ma. Jih peue ka meutumpôk nyan BH tuha. Nyan saban leumboi pakèk deh. Tapi meunyoe ma han geujok BH-BH second kan. Bèk peugah hana gèt ma, nyang keujeuet ilôn nyan na aneuk peugah ma jih hana gèt, teuka keuneuk peuriksa utak jih ban. Hana gèt ma gara-gara sikap jih kan. Mungken tingkahnya macam mana, mungken buet jih peumalèe ureueng chik, kiban ureueng chik beungèh. Tapi jangan salah. Kadang-kadang kesalahan anak juga na sebab ureueng chik na cit. Mungken di bapak nyan, di ma nyan, jameun na geupeulaku ma geuh meunan, watèe na aneuk meunan cit. Geupeulaku geuh nyan. Atau sebaliknya, hantom geujok bak dayah. Bak ileumèe hana geujok, nyang geujak peukaru. Ada juga salah orang tua. Namun, ureueng tuha bèk sagai meudoa brôk keu aneuk, doa droen keuramat di donya, trok meunyeusal. Jangan doakan kejelekan buat anak. Aneuk, aneuk meutuah, han meuteumé com bèe syeuruga gata aneuk. Meunyoe hana seunang até mak ngon yah gata. Man na wajéb bayeue, bayeue, na wajéb lakèe bayeue ureueng chik keupada aneuk terhadap biaya yang sudah dikeluarkan, tidak. Tapi anak punya kewajiban mengabdi kepada orang tua. Laén-laén masalah. Laén-laén masalah. Ureueng chik hana wajéb lakèe bayeue bak aneuk. Tapi aneuk wajéb mengabdi kepada orang tua. Hebat that agama meutuah nyoe. Man doa sikrek, na watèe keu ma teuh, pakai-pakai meusikat gob 6 jeuem na watèe. Ha? Nyang mè-mè cewek na watèe sampai 3 jeuem, nyang mè-mè surée éh nyan. Pakon keu ma dah na watèe. Nyan lôn peuingat aneuk-aneuk lôn. Kon mangat geumeungandong. Peulom tangoh, meulam ngoh. Tadeuet ma teuh. Ka tuha jih le that babah, nyang pai tacok di babah nyan. Peue aneuk, peue aneuk, beutôi dah aneuk, beutôi dah tamat lé. Teuh doa lé teungku neukheun amin, Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Amin ya Allah. Teubayang polisi. Teubayang bak geubri bu tanyoe, geutegun bu tanyoe, geupeumanoe geutanyoe, geusôk bajèe tanyoe, geuseugot u, geukoh ukét. Ya Allah, hai tabalah. Hah? Burung dara terbang berempat, terbang tinggi di atas angkasa. Burung dara terbang berempat, terbang tinggi di atas angkasa. Kalau anda hendak selamat, turut perintah ayah dan bunda. Kalau anda hendak selamat, turut perintah ayah dan bunda. Bèk meulanggeh na. Geuyue beuet lé mak lé yah jak na. Turut perintah. Geuyue peubuet nyang beutôi peubuet, bèk meulanggeh na. Maka bahagialah kamu dunia wal akhirat. Ya. Coba bayangkan buet ureueng chik. Coba ingat di waktu kecilmu, 2 tahun kau disusukan. Coba ingat di waktu kecilmu, 2 tahun kau disusukan. Tengah malam waktu tidurmu, selalu dilihat dan di didengarkan. Tengah malam waktu tidurmu selalu dilihat dan didengarkan. Luar biasa. Bapak dan Ibu yang berbahagia, Khadijah peurumoh Nabi pernah sigoe, Bu, watée ka gasien that, watée Fatimah ka grah, geugandong geubi susu. Padahai hati Khadijah ka puléh, Bu, karena tidak ada makanan yang beliau makan. Deuk. Karena masa nyan Khadijah ka gasien. Rasulullah ka geuikat batée nyoe. Watée geuikat batée bak pruet, geutôb ngon bajée. Meunyoe sahabat-sahabat ladôm ka muphom, masa kalon bajée Nabi ka agak beudôh-beudôh biôk na. Nyan ka jiteupeue Nabi ka deuk, pasti batée bak pruet. Geuwoe ju rumoh di gabah bak ureueng inong. Dek, na makanan di rumoh? Hana, cuba keupeue? Nabi tanyoe deuk. Pakon na teupeu batée keulileng. Geuikat batée nyang geupeutheun teuh, geupeucut, geujeupet pruet mangat meunahan lapar beliau. Nyang lôn keuneuk peugah badan, begitu sayang Khadijah kepada putrinya Siti Fatimah. Putéh that até teungku. Fatimah ka grah geubi susu. Ternyata watée geubi susu lé Khadijah, bukan air susu yang keluar, tapi darah iteubiet. Dari tuboh Khadijah iteubiet darah, itamong lam babah dan lam pruet Siti Fatimah. Demikian kesetiaan orang tua kepada anak. Pikir, ya. Jika engkau sedang menangis, kerja bunda ia tinggalkan. Jika engkau sedang menangis, kerja bunda ia tinggalkan, segera menimang anak yang manis. Badannya lelah ia tahankan, segera menimang anak yang manis. Badannya lelah ia tahankan. Luar biasa. Ya Allah. Nabi, ya Allah, teumpat keu kamoe mandum dalam syeuruga. Bapak dan Ibu yang berbahagia, wasiat Nabi yang keulhèe kepada Mu'adz bin Jabal, "Mu'adz, wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin." Bergaullah kamu dengan manusia dengan pergaulan yang baik, yang bagus. Hadirin yang berbahagia, yang pertama sekali tanyoe bergaul ngon gèt adalah ngon ureueng syik. Beugèt that. Na sidroe aneuk agam, Bu, udép di nanggroe Yaman. Namanya Uwais Al-Qarni. Masa udép Nabi geupeugah bak Umar bin Khattab dan bak Ali bin Abi Thalib, "Ali, Umar, ya Rasulullah, hai, bila meurumpok ngon awak gata, Uwais Al-Qarni, jabat tangannya, cium tangannya, minta nasihat darinya, minta kalian berdua didoakan. Kalian berdua didoakan oleh beliau." "Ya Rasulullah, pat, soe teuma nyan Uwais Al-Qarni?" "Penduduk langit." Nabi geukheun keu Uwais Al-Qarni penduduk langit. Dia adalah satu-satunya orang yang cukup mengabdi kepada orang tua. Meunan geupeugah lé Nabi. "Man pat tanda, ya Rasulullah, Uwais Al-Qarni?" "Jaroe supak. Na peunyakét supak plang-plang bak jaroe, nyan sebagai tanda." Hadirin yang berbahagia, kehidupan Uwais Al-Qarni sangat-sangat sederhana. Gobnyan sakét, Ibu. Badan plang-plang meusaboh tuboh, teumasok bak jaroe nyang geupeugah lé Nabi bunoe. Sehingga minder dalam masyarakat cuba. Han geujeuet meungon ngon ureueng ikhém, peuhina geuh. Daripada desya gob, hana that jak lam kawan ramé, takot makin gob. Gobnyan mengabdi that keu ureueng syik, ureueng syik gobnyan sehat, ka tuha, tapi tumbon. Ka sakét, han ék geujak. Sehat, tapi gobnyan maksud tumbon badan, tapi han ék geujak lé ka keunong peunyakét. Apapun keinginan ibu nyan dipenuhi. Gobnyan gasien that padahai. Peue-peue na geulakée geuyue. Watèe uroe beungoh teubiet peukan, geujak meukat. Asai geuwoe, hana tom lalée pih. Langsung melayani ibunya. Tiep-tiep uroe lagèe nyan. Bak saboh watèe geukheun lé ibu, "Neuk, na lôn mak. Na peue-peue mak lakèe neuk?" "Gèt mak, mak peugah aju." "Tamè lôn neuk u tanoh suci Meukah." Nyan brat bagi Uwais Al-Qarni, bu. Pakon? Ureueng gasien meunan. Karena nanggroe Yaman ngon Meukah tu jauh. Hana kendaraan. Hanya ureueng-ureueng kaya nyang ék jak watèe nyan geujak ngon unta, nyang punya unta. Uwais Al-Qarni meumanok sineuk tan. Tapi kiban geukheun lé Uwais Qarni, Uwais Al-Qarni, "Insya Allah, mak." Han geupeureuet su bunda geuh. Hana geupeureuet su bunda geuh. Hana geukheun macam-macam. Macam-macam droe nyang kon-kon lakèe hana neupeue aneuk geuh hana pèt-pèt. Tapi watèe kheun lé bunda geuh, "Neuk, taba aneuk lôn siat keudéh u nanggroe Meukah neuk." "Insya Allah, mak." Padahai ie mata Uwais Al-Qarni teubiet teungku karena mengingat beliau itu orang miskin sekali. Geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, beu lôn peunuhi keinginan bunda lôn, ya Allah. Na raseuki beu bak mita ju, bang geucok péng nyan ho geuba geubloe aneuk leumo sineuk. Aneuk leumo manyak ban itôh nyang ék geubloe." Tiep-tiep uroe aneuk leumo nyan geubri umpeuen, geurawat, geupeugöt lah weue keudéh ateueh bukét, manyang that teuglé. Ureueng gampông meutamah desya. Karena nyang kalon Uwais Al-Qarni peugöt weue, peubuet lam glé deh. Peue meu'uma ngon manyak nyan? Peubuet lam glé, ateueh glé keudéh. Ya, gobnyan hana komen-komen sapeue lah keu gob nyang negatif. Rupanya, Ibu, tidak ada yang tahu tujuan daripada Uwais Al-Qarni. Geucok aneuk leumo, tiep uroe geugendong ibu geutingku. Geucok ija, geupeuduek aneuk leumo nyan geutingku. Geutingku aneuk leumo nyan ibu geuentat lé geudéh u glé. Watèe trok u glé, dari sidéh geutingku lom geupeutrön keunoe, barô keunoe, keunoe miyueb keunoe. Inoe geupimpén, tiep-tiep uroe lagèe-lagèe nyan. Semakin hari, lembu itu semakin besar. Tiep-tiep uroe lagèe-lagèe nyan, rayeuk-rayeuk leumo, makin trép, tamah buleuen kon ka, rayeuk-rayeuk, laju-laju rayeuk lah. Jadi, ureueng nyang teupeue lam putra tujuan, ipeugah-ipeugah, tapi hana masalah. Nyang penting keinginan mak beuteupenuhi. Bak saboh watèe ureueng chik ka trép ka, leumo ka raya. Mantong geutingku, ék geutingku. Leumo meunyoe tacok sie ngon asoe, oh, peureugöt ngon tuleueng, tapeusapat, leubeh kureueng ka na 100 kilo. Tapi mantong ék gendong pakon karena beureukat latihan tiap hari. Tiep-tiep uroe latihan, akhirnya gobnyan kuat. Musim haji pun tiba. Kon geupeubloe leumo nyan teungku. Kon, hana hubungan nyan. Peue cit? Watèe trok musém haji, geucok ija, geucok ma geuh geugendong lah. Geutingkue ma geuh. Seubab meunyoe hana geulatih tiep uroe, nyan mak geuh nyang geutingkue, karena mak geuh nyan sehat that. Itu tujuannya. Tujuan tiep-tiep uroe peuék leumo ateueh bukét peutrön lé nyan keu nyan, supaya gobnyan mangat kuat, mangat teubiasa. Geugendong mak geuh. "Mak, na lôn neuk Uwais, musém haji ka trok, Mak. Tanyoe tajak u tanoh suci Meukah." Alhamdulillah. Watèe geugendong mak, ie mata mak rôh. Uwais juga menangis terharu bisa membawa ibundanya ke negeri Mekah. Ureueng gampông kaya karu ie mata. Tanyoe barokon salah. Salah menganggap Uwais Al-Qarni. Tanyoe ka desya ngon beliau. Tujuannya bagus. Rupanya tingkue-tingkue aneuk leumo, makin rayeuk, makin tingkue mangat, tingkue mak, mé tanoh suci Mekah. Luar biasa, Ibu. Geujak teutatih-tatih. Manakala hék geupiôh, geupeuduek mak, geutuleueng makanan. Mulia that jaroe nyoe mi nyang meuteumé tuleueng bu mak padum goe. Sedangkan mak meuthon-thon geutuleueng bu tanyoe. Mulia that jaroe droeneuh inong neuteumé rhah ék mak, karena ék geutanyoe dum geurhah lé mak. Mulia that jaroe droe neuteumé peurunoe mak, neuteumé uet asoe, karena kayém that geuuet geutanyoe dan peurunoe tanyoe. Supaya ridha mak geutanyoe. Karena ridha Rabbi fi ridha walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima. Bèk neudeungoe watèe ka tuha. Salah-salah lukah ba maklum. Ureueng kasih kadang-kadang cepat sensitif. Beungkèe. Bèk neupeuteumon bila peureulèe neusé supaya tidak menimbulkan dosa. Bèk neudeuek. Weueh that até ureueng chik nyoe neudeuek. Weueh that até ayah watèe neudeuek. Hanya anak-anak yang saleh, yang punya pengetahuan, yang mampu mengendalikan emosionalnya, sehingga hana sabe abah ngon mak. Bèk neudeuek. Seudeh that ureueng chik tadeuek. Bunda ngon ayah peumulia sabe. Bèk thô-thô até ureueng nyan bandua, bunda ngon ayah peumulia sabe. Bèk thô-thô até ureueng nyan bandua, yoh mantong udép tatueng-tueng até, meunyoe hana lé beutatem sabe takirém doa. Yoh mantong udép tatueng-tueng até, meunyoe hana lé beutatem sabe takirém doa. Ingat yoh manyak gata boh até, geuriroe sabe beungoh seunya. Ingat yoh manyak gata boh até, geuriroe sabe beungoh seunya. Mubèk u sakét sijantong até, susah bukon lé ayah ngon po ma. Mubèk u sakét sijantong até, susah bukon lé ayah ngon po ma. Hadirin yang berbahagia, watèe trok Uwais Al-Qarni ukeue Ka'bah, geupeuduek bunda. Geukheun lé Uwais Al-Qarni, "Ya Allah, neupeuamphon dosa bunda lôn." Geukheun lé mak, "Neuk Uwais, pakon keu lôn tameudoa neuk, pakon keu droe?" Geujaweueb lé Uwais Al-Qarni, "Peunteng that keu droe bunda meudoa. Droeneuh beupeuamphon dosa lé Allah. Droeneuh mangat ridha keu lôn keu aneuk, mangat meuteumé com bèe syeuruga. Meunyoe droeneuh mak meudoa ka geugaséh geusayang lé Allah, sehingga droeneuh ridha keu lôn, maka lôn akan geugaséh lé Allah. Tapi meunyoe droeneuh hana geusayang lé Allah, peue makna lôn geusayang lé Allah meunyoe mak lôn hana geusayang lé Allah?" Nyang geuyue geupeugah lé Nabi teungku, "Ridha Rabbi fi ridhal walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima." Ridha Allah tergantung kepada keridhaan dua ibu bapa. Hai bapak meutuah, ayahanda ulôn tuan, ibu yang terhormat, droeneuh beuridha keu aneuk neuh, bèk sagai neulungkop paleuet keu aneuk neuh. Meskipun aneuk droeneuh ka jeuhet keu droeneuh, tapi janganlah dosa-dosa mereka itu kemudian didoakan yang jelek-jelek. Bèk. Sabab doa droeneuh keuramat, doa droeneuh ampuh di donya. Doakanlah kebaikan kepada aneuk-aneuk geutanyoe. Hai aneuk meutuah boh até, carilah keridhaan ibu bapa supaya anda disenangi dan diridai oleh orang tua. Ridha Rabbi fi ridhal walidaini, ridhal walidaini, ridha Allah tergantung kepada keridhaan dua ibu bapa. Wa sukhtuhu, murka Allah, fi sukhtihima, tergantung sangat kepada kemurkaan kedua ibu bapa. Bék sampai ureuëng syik geutanyoe murka keupada geutanyoe. Hadirin yang berbahagia, demikian doa Uwais Al-Qarni geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala, supak bak badan gleh gadôh. Padahai keu mak geudoa, "Ya Allah, neupeuampon dosa bunda lôn." Geuteurimong doa lé Allah Subhanahu wa Taala, gleh supak bak badan Uwais Al-Qarni, hanya tinggai bak jaroe. Pakon bak jaroe hana puléh? Keu tanda. Tanda soe? Tanda bunoe geupeugah lé Nabi, "Hai Ali, hai Umar, tatanda Uwais Al-Qarni bak jaroe, jaroe plang." Maka jih nyan hana ikot puléh, karena nyan keu tanda bak Nabi. Maka ureuëng syik bak meutuah yang berbahagia, setelah selesai, maka beliau kembali pulang. Watée selama di Mekah, watée selama menunaikan ibadah haji, beliau selalu cinta dan teuingat keu Nabi sabe. Sabe teuingat keu Nabi. Sehingga sempat geutanyong pat Rasulullah, Rasulullah hana meurumpok ngon geukirém saleuem. Sayang that geutanyoe keu Nabi. Cinta that keupada Nabi Teungku. Makanya Nabi pernah neukheun sigoe, ureuëng yang sangat cinta kepada Nabi, orang itu akan bersama orang yang dicintai. Insya Allah, meuseu geutanyoe dan droe tanyoe mandum, mandum cinta keu Nabi. Insya Allah, ureuëng droe tanyoe akan sajan Nabi. Nyang meunan ibu yang berbahagia, karena saya, Nabi wajar that tacintai, Nabi cinta that kepada tanyoe. Uwais Al-Qarni yang berbahagia. Kemudian watée mak ka hana lé ka goe bak Allah, mulailah sering-sering beliau ke Mekah. Sering-seringlah geuseutôt awak-awak laén jijak nanggroe Mekah. Watée nyan keuh geuteumé lé Saidina Ali dan Umar ibnu Khattab. Sabab seulama mantong bunda udeb, beliau jarang ke mana-mana, kecuali nyang geupakat jak lé mak sigoe u nanggroe Mekah. Selebihnya tidak ada. Karena brat that geukhadam mak. Óh watée Uwais Al-Qarni, hadirin berbahagia, meninggai dunia. Ureuëng gampông meusunong-sunong jak peumanö manyét. Sabab ureuëng teukon ka lheueh geupeuhina. Beudôh ureuëng nyan mandum jak u rumoh. Watée trok u rumoh ka geukalon lé ureuëng gampông jai that hamba Allah nyang ganteng-ganteng deungon pakaian putih-putih bersih. Hantom pernah geukalon barangkalang gampông nyan teungoh peumanö manyét Uwais Al-Qarni. Meutanyong-tanyong pane ureuëng nyan, hom sidroe na turi. Awaknyoe padahai keuneuk jak balah, bunoe kana ka lheueh hina, geupeuhina Uwais Al-Qarni. Keuneuk teuboh kiban cara, tapi tidak ada kesempatan karena na hamba Allah nyang laén geukirém lé Allah Subhanahu wa Taala. Óh lheueh nyan beudôh ureuëng nyang meunan tajak bak jeurat, tajak uruek. Tasiapkan uruek kepada Uwais Al-Qarni. Óh trok bak jeurat, ramé that-that hamba Allah sedang menggali kuburan untuk Uwais Al-Qarni. Itu pun tidak punya kesempatan. Nyan kan ureuëng gampông nyan hana soe turi sidroe. Akhirnya mereka ingin melaksanakan salat jenazah. Cukup le hamba Allah nyang geukirém lé Allah dengan pakaian mewah-mewah, putih-putih, ganteng-ganteng orangnya, untuk seumayang jenazah terhadap Uwais Al-Qarni. Itulah barangkali maksudnya Nabi mengatakan, dia itu adalah penduduk langit. Bisa jadi para malaikat Allah, Allah utuskan untuk melaksanakan fardu kifayah terhadap Uwais Al-Qarni karena dia telah memuliakan sangat ibundanya yang tercinta. Luar biasa, mak geutanyoe dan yah geutanyoe, ureuëng syik bak meutuah ayah berbahagia, muliakan mereka. Makanya beuna keuseumpatan keu ureuëng syik, beuna keuseumpatan keu mak. Peulom mi nyang ban-ban meuninggai. Nyan teugoe rumoh kalon arwah geudong, kalon aneuk beuleha-leha. Ngon donya hana tinggai, leumbong seudeh. Lam simalam deungon seuribée goe kalimat nyang leubeh lam babah. Lam babah arwah. Hai aneuk nyang lôn tinggai. Wahai ahli keluarga saya yang telah bersenang-senang dengan harta yang saya tinggalkan. Peue hana di antara gata meusidroe mantong nyang teuingat kepada kamoe? Sesungguhnya kamoe saat jinoe berada dalam tahanan yang cukup kokoh, yang cukup lama tanpa batas. Seudeh that arwah. Maka ingat-ingatlah kepada mereka. Maka dan meuseudeukah pih niet pahala keu ureuëng syik. Ya. Jadi, keunan geukheun seudeukah jariah lé Nabi, rupanya geumaknai lé ulama deungon seudeukah jariah nyan umpama wakaf. Keunan geukheun lé Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'u lah." Bila maté aneuk agam, tinggai lhèe macam peukara. Nyang peurtama seudeukah jariah. Makna seudeukah jariah rupanya wakaf. Contoh meunoe, geutanyoe nyang teungoh tapeugöt meuseujid. Reuncana panitia umpamanya peue? Nyoe ka lheueh tapasang granit. Umpama. Granit ka lheueh tatanyong di Jakarta atau Medan, saboh kotak yuem jih 550 leubeh, umpama. Tanyoe ka kaya uroe, ka na beulanja dak, dah kaya that. Watèe gasien uroe jih, mak ngon yah mantong udép, tapi kita miskin. Takeuneuk jok keu mak, malah bak mak talakèe. Bak yah talakèe. Uroe nyoe watèe tanyoe ka na pèng, mak hana lé, yah hana lé. Kiban cara berbuat baik, jak meuseujid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di ulôn watèe uroe jih na udép mak mantong ngon ayah, lôn hana sapeue na, hai Teungku meutuah, peue keu bak imum syik nyang jikheun, peue bak gurèe laén. Ma, uroe nyoe ka na beulanja, beu. Lôn keuneuk peuseunang ureueng syik, mereka sudah tidak ada. Kiban cara gurèe meutuah, oh meunoe neuh. Tawakaf keramik-keramik, keramik atau granit atau apa sajalah. Taniet ateueh nan mak ngon yah. Itulah wakaf, itulah sedekah jariah. Jok ujong saboh kotak, itengok meunurot na pèng. Nyoe pan beulanja ulôn tuan 1 juta 100 ribèe, karena 750 mungkin saboh kotak. Berarti nyoe lôn wakaf keu dua ureueng syik lôn, ayah lôn dan bunda lôn. Nyan keuh nyan saleh. Nyan Teungku dua trok. Meunyoe hana trok, hana doa keu manyèt. Meunyoe hana trok seudeukah, keupeue jeuem seudeukah, keukurangan lé. Insya Allah trok. Tetapi syaratnya uang yang si disedekahkan itu bagus. Bèk pèng-pèng meujudi jak jok keu ureueng syik cit. Meunyoe tameuseudeukah ngon pèng hareuem, ngon pèng judi, nyan lagèe ureueng rhah èk ngon iek. Lheueh tatoh èk, tatheun iek lam patima, tarhah èk. Nyan daripada meunan, geuh rhah ngon kulét drien mantong. Nyan hana kitab lom nyang menjelaskan tentang geuteurimong ata lagèe nyan. Tapi meunyoe tanda hareukat ngon ié reuôh, nyoe keuh nyoe kubri keu mak, nyoe keuh nyoe kubri keu yah, ada mantong udép, bèk tajok cit. Maka hana lé meunan cara tajok ibu bapak nyang berbahagia. Nyoe meunoe nyang geupeurunoe geutanyoe oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sigot-got akhlak manusia nakeuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan geupujoe oleh Allah Taala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya gata, hai Muhammad, gét gata kai. Maka wajar sekalilah Allah memerintahkan geutanyoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ya. Bagi soe watèe nyan? Geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala untuk geutanyoe Muhammad, na bak diri Rasulullah contoh teladan yang baik. Bagi siapa? "Liman kana yarjullah." Bagi ureueng yang memang geuharapkan pertemuan dengan Allah singoh di akhirat. "Wal yaumal akhir," yakin bahwa geuh uroe akhirat nyan na, geumeuiman. "Wa dzakarallaha katsira," dan orang-orang yang banyak menyebut-nyebut nama Allah Subhanahu wa Taala, geumeuratéb la ilaha illallah. Ureueng syik bak meutuah nyang berbahagia, sambungan Aba bunoe bacut teuk, sikrek takheun la ilaha illallah, tetap tanyoe mendapat ampunan Allah. Karena hadirin berbahagia, ada yang mendoakan kita, semoga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala. Terakhir, sebagai penutup dakwah malam nyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadirin berbahagia, singoh di akhirat pertama geusujud geukheun meunoe. Phon that-that ban geubangkét Nabi, geukheun lé Nabi, "Ya Allah, umat lôn ho, umat lôn pat nyang mantong sapa-sapa, na deuh lam sidroe." Nyang keudua, Nabi Muhammad geusujud di bawah aras. Allah geutanyong, "Muhammad, ada apa kamu sujud? Bangun, bangkit, peugah hai." "Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah, neupeuseulamat, neubri keuseumpatan keu lôn, lôn meudoa meuseulamat umat lôn bak titi." Maka geukheun Allah, "Diizinkan Muhammad, kamu ke ujung sana." Maka Nabi geuplueng di bawah ulèe tutoe dan nyang na dasar keunan ureueng awai geukheun, "Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi. Titi halus lagi tajam, neumeudoa, oh Nabi, beuseulamat kamoe bak titi. Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi. Inan neupreh, oh ya Muhammad, doa seulamat kamoe neubri. Na dasar ata keu lé ureuëng awai. Memang Allah geubri keuseumpatan keupada Nabi geupreh bak ulée teutueng nyoe. Leubeh kureueng dalam saboh peunjelasan keuteurangan lam kitab, panyang tutoe nyan mi lhée ribée thon peurjalanan. Kon mangat. Pakriban cara tajak mi? Tutoe glue ngon tajam, hana amalan kiban cara hi syedara. Na nyang jak pantas bang kilat, bagaih that-that tamong syeuruga. Na nyang jak meuseue-meuseue, meuheueh-meuheueh keudroe ié mata. Na nyang jak bahkan ngon ulée, wahé gurée, pakriban cara. Na nyang ulée jak ureuëng droe. Pakriban tajak. Seudangkan bak tutoe nyang geupeuduek pos leubeh kureueng tujoh boh pos lé Allah. Geuteumpatkan malaikat geupeuriksa iman, geupeuriksa seumayang, geupeuriksa puasa, geupeuriksa zakeuet, geupeuriksa haji, geupeuriksa peungabdian terhadap orang tua, juga inan peuriksa. Dan geupeuriksa masalah taharah, masalah meusuci, masalah meusuci nyang sakral that jeuet mayang-mayang. Beugleh that geupeudroe masalah taharah. Di dalam kitab-kitab fikah geulanteue geujelaskan masalah taharah cukup panyang. Panyang that. Karena peukara-peukara keusucian itu penting sekali. Óh hana suci, ibadat-ibadat laén jeuet geupeungaruh, peungaruh lé that. Maka masalah taharah itu amat sangat penting. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, jumlah sumbangan hamba Allah malam nyoe, alhamdulillah, 3.969.500 rupiah. 3.969.500 rupiah. Panitia hanya mampu mengucapkan terima kasih banyak. Semoga Allah membalas di dunia dan akhirat. Udép dalam keberkatan, udép dalam iman dan Islam, meunurot Allah selamat iman mengandung. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kemudian doa Nabi, neudeungoe sampai habéh hana panyang. Ya Allah, nyoe watée Nabi geusujud teungku. Ureuëng laén, nabi-nabi laén kiban teungku istri, ubena nabi-nabi mandum sibuk, tapi sibuk mengurus diri mereka sendiri. 124 ribée droe nabi sibuk dengan diri mereka masing-masing. Nyang sibuk dengan umat cuma Nabi Muhammad. Lôn tanyong bak umi-umi sigoe teuk neujaweueb, mangat geureukam lé malaikat jawaban droeneuh, mangat tuléh lé malaikat jawaban droeneuh. Bu, na galak aneuk khauri keu pamulai? Alhamdulillah, geureukam sidroe lé malaikat. Geutuléh jawaban droeneuh, jeuet keu hujah ulôn dudoe. Cinta neuh keu Nabi. Ya. Geukheun lé Nabi watée geubeudôh, "Muhammad, ada apa ini?" Geutanyong, "Ya Allah." "Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh neupeuteubiet, ya Allah, umat lôn nyang na lam nuraka, nyang punya iman sebesar biji jagung, oh, biji kurma. Ubé boh kurma na iman, neupeuteubiet, ya Allah." Nyan ureuëng kali geuteuk. Geupeuteubiet. Geujak Nabi teungku bak pintoe nuraka. "Diizinkan Muhammad." Geujak Nabi geupreh. Meureutôh leubeh geupeuteubiet. Ban geukalon ureuëng dum ka diilah nyan lé apui geuklik Nabi. Ureuëng nyang putéh-putéh ka abéh itam, nyang itam hana payah gadeng. Teubiet mandum seutia that Nabi geutanyoe. Óh lheueh nyan geujak lom nibak aras. Geusujud lom. "Peue lom Muhammad?" "Ya Allah, mohon dilepaskan umatku yang masih tertahan di neraka, mereka yang punya iman sebesar zarrah, sebesar biji sawi." Ka geupeuteubiet lom. "Yang sebesar zarrah, ya Allah, geupeuteubiet lom." "Ya Allah," terakhir kata, "Ya Allah, mohon diampuni dan dilepaskan umat lôn nyang na lam neuraka nyang hana amai, tapi mereka pernah mengatakan la ilaha illallah masa lam dunia." Akhirnya singoh umat Muhammad nunggu hana lam neuraka meudroe. Hai, tapi bèk neudeungoe na lah. Bèk neudeungoe bangon berarti beres dia kan. Karena pajan lama sekali lah ya. 1000 thon mi donya, satu hari akhirat. Ya, nah. Teubiet belum? Geutajai lam neuraka ka teudahan, geucok lé Nabi. Geucok. Nyan keu jeuet dasar di keuluroan, di teuteliti, bukan dongeng, na dasar mandum. Eumpui tutong hana neuingat Nabi Muhammad, umat Nabi takeuapui tutong hana neuingat Nabi Muhammad, umat Nabi ta, Nabi neutamong dalam apui hu geumita laju. Umat Saidina Nabi neutamong dalam apui hu neumita laju. Umat Saidina masing-masing neumat bajée jaroe peuteubiet jinoe dari nuraka, masing-masing neumat bajée jaroe peuteubiet jinoe neumé dalam syuruga. Dumna seutia Nabi geutanyoe mulai lam donya nyoe sampoe u blang padang mahsyar. Dumna seutia Nabi Muhammad sabe keu umat neupike sampoe ngon blang padang mahsyar. Peue akhirat nyan pikeran. Geutamong mi Nabila lam apui geutamong. Kon hana geuingat Nabi Muhammad, hana geuingat apui. Hana meuteumé ingat nyan, umat nyang geuingat. Geutamong lam apui geutamong. Watée geutamong Nabi lam nuraka, apui jiplueng mi. Apa tu wajib? Ma apui sagoe jih garui deh, kubu keunoe mandum lé. Kon na deungon sigoe-goe mumpung. Bukan na deungon watée uroe nyan. Watée awai, dia konflik. Puh, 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 deh. Dua Oreo je mau. Udah dah. Ada karung nanggroe. Apa karung nanggroe? Dua Oreo. Ada mangkuma. Ilôn teuingat watée tsunami nyan. Dari binéh gampông lôn, lôn plueng nyoe grong-grong lôn piôh. Itée nyang lewat grong-grong, peue ka keunong grong keu si? Iya, kai. Iya, awak nyoe ka meunan cit. Peue ka keunong grong lé? Muhammad kau dalam. Nyang na rupanya. Ikheun deungoe lé kafé. Abu Lahab pih kalon nyan. Soe lé nyang hebat na gob? Kon jak-jak lam apui jih. Watée tamong jih apui gadôh, watée jak tengok apui hana mau, aneuk malée ka duek na. Soe lé nyan? Kheun lé Abu Lahab, ha, nyan keu Muhammad keu. Mana keumon aneuk Abdullah droe kan. Hai lé goe jih, meucit peugah hai droe nyang salah, tuléh pula-pula jauh. Keuneuk Abu Lahab lam Mekah jih. Ureueng jih, na ureueng jih. Han, dah patéh Abang Muhammad, kah na ngieng dia. Pajoh-pajoh apui beulakong. Apa patéh abang na? Memang gerah dia pakai. Itu Abu Lahab, ka nyoe ka patéh abang kèe, ka peugah lé kèe kan? Keupeue patéh, na bayoe. Bèk galak-galak kèe ureueng nyoe, masa-masa dia bayoe ureueng, pakai gini, mereka. Karena kebodohanmu, maka kamu rasakan. Meudawa awaknyan nyan, kalon Nabi Muhammad lam apui jak. Hai pajoh lé apui nyoe. Dikheun lé apui, "Muhammad! Teubiet! Teubiet Muhammad, keu nyoe teumpat gata meutuah, hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia." Dikheun lé apui, "Hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia." Nyang keu nyan Nabi Muhammad bèk tapeugah manusia biasa-biasa lagèe geutanyoe kon. Itu mita lé apui. Geucok geukheun lé Nabi geuteubiet. Ikheun lé kafé, "Muhammad! Tapeuteubiet kamoe-kamoe lah, kamoe-kamoe patéh gata Nabi." Itu dia iman. Untuk malaikat nyang jaga neuraka. Halo, seungab dah pertama gah dah gitu. Idéh ka meuiman. Di sana bukan tempat beriman, Ibu. Idéh kon teumpat taseumula, idéh kon teumpat bercocok tanam, tapi memetik hasil di sana. Peue nyang ka lheueh takeureuja lam donya sinoe, hasilnya di sana, Ibu. Maka bercocok tanamlah sesuai dengan perintah Nabi, "Dunya mazra'atul akhirah." Dunia ini adalah kebun tempat bercocok tanam, maka bercocok tanamlah dengan tanaman-tanaman yang bisa mendapatkan hasil yang intensif. Singoh di akhirat seunang geutanyoe, Ibu. Ya. Singoh supaya di uroe dudoe tanyoe beujeuet keu asoe nyoe beujeuet keu ka udeb geutanyoe. Ka udeb geutanyoe. Mangkiban lom selanjutnya maté wajéb. Nyan buet. Na cara apa maté? Na ureueng deng-deng ba beuet-beuet balong, na ureueng deng, oh, bubek maté di penjara tu. Saboh sagai cara anu baru. Kiban? Bèk udép. Maté ka udép kiban maté. Konsekuensi kehidupan adalah kematian. Konsekuensi kematian adalah ganjaran pahala dan dosa. Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk syurga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. Teumpat piléh jih di donya, kon di akhirat, inoe teumpat piléh, idéh tinggai tatamong mantong. Peue nyang ka neupiléh, tatamong mantong idéh. Mudah-mudahan Allah merahmati geutanyoe, karena syurga nyan adalah rahmat Allah. Lam saboh hadis Nabi, cerita lé Nabi tentang Allah berkomunikasi dengan syurga dan neraka. Neukheun Allah, "Inna fil jannah rahmati," sesungguhnya gata hai syurga teumpat rahmat Lôn, "arhamu bikin man asya," akan Lôn rahmati soe mantong nyang Lôn kehendaki lewat gata. "Wa inna fin nar azabi," sementara engkau wahai neraka tempat azabku, "u'azzibu bikin man asya," dan akan Aku azab siapa pun yang Kukehendaki lewat engkau pula. Mudah-mudahan Allah menghendaki geutanyoe beujeuet keu penghuni syurga Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma istajib du'ana washfi mardana warham amwatana. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma jammilna bil afiyah was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'izna min mujibatin nadamah. Innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka ya Allah amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. Bismillah. Demikian dakwah Islamiyah dalam rangka Maulid Nabi Mulia yang telah lôn tuan sampaikan, mudah-mudahan berkenan, bermanfaat untuk yang bandum, pana salah, silap, karô cupa gasan lôn tuan kepada gurèe, Bapak Ibu sekalian pendengar dakwah, lôn tuan lakèe maaf kepada Allah, lôn lakèe ampun kepada pendengar, lôn lakèe maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.